ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Para hadirin sidang jamaah, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah. Sigeunab ubena banbandum jeunèh pujoe, saban saré tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok oleh Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di teungoh keuadaan nanggroe nyang lagèe nyoe rupa, geutanyoe mantong taimani Allah sebagai Tuhan dan tayakini Islam sebagai agama. Itu nikmat yang paling agung di antara sekian banyaknya nikmat. Allah yang memberikan taufik dan hidayah. Dengan adanya taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe dalam melakukan ihwal ubudiyah kepada Allah. Kemudian, nikmat Allah adalah nikmat kesempatan dan juga nikmat kesehatan. Wahé ureueng chik lôn, abang lôn, ayah banbandum, nikmat sehat adalah nikmat titipan. Hana neupeugah lé Allah pajan neupinah itu kesehatan. Malam nyoe tanyoe sehat, singoh beungoh hana jaminan. Maka yôh mantong na kesehatan, syukurilah nikmat kesehatan. Tapakèk nikmat nyang neujok oleh Allah bak teumpat-teumpat nyang neuridhai oleh Allah. Seudangkan tapakèk nikmat Allah bak teumpat-teumpat nyang bermaksiat kepada Allah, itu adalah kufur akan nikmat. Meunyoe meunan, geubri mata mangat bak tapandang, geubri nyueng mangat bak tadeungoe, geubri lidah mangat bak tameututoe, neubri gaki mangat bak talangkah. Langkahkanlah, dengarkanlah, lihatkanlah sesuatu yang ada faedah bagi geutanyoe di nanggroe akhirat. Kemudian, seulaweuet meutangké deungon saleuem Seulaweuet meutangké deungon saleuem. Saban sari tameulakée bak Allah, beuneubuet trok keupada keukaséhnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Rasulullah merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu cinta kepada geutanyoe umat. Ôh na cinta Nabi kepada tanyoe umat. Jangankan di donya, di akhirat pun Nabi cinta kepada tanyoe umat. Di saat Nabi lahir, yang ada di mulut Nabi hanyalah ummati. Di saat Nabi keuneuk wafeuet, trok malaikat Malik Maut atau namanya malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. Neupeugah lé malaikat Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata. Peu kheueh gata siap meuhadap Allah, atawa na idin bak gata keu ulôn?" Seuôt malaikat Izrail, "Muhammad, wahai Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin." Hai, hai. Jak u lampôh sambil. Lalu. Kadang inan. Watée goe geuni ma abah na dah. Pike lôn hana lagu. Soe nyang seungab, nyang duek dinan teungku bi péng dua bah. Nah, ada banyak macam péng ada. Dua ju untuk wal kepeng mak lu. Pegang murah na. Hai, inong Mesra Garu, teungku Yakwa na, Lategar na, Boh U na. Enteuk taipo bak ulée, ulée bulu ba. Di bawah, ya, di bawah, teungku terkenal dia, dia, itu, di bawah. Itu. Yang mau gula pun penduduk anak yang soleh, hebat itu. Anak apa na? Allah Rabbi. Lagi, lagi, lagi. Ayo, nyoe beutôi yue ni. Ilôn tipu ya lagi beutôi. Aneuk miet tak eh oh, eh oh, eh oh, itu nya ka lagi. Pakon lom, ha, teungku peugah lé nyang keuneuk atô lagée tanyoe nyoe. Pai keuhôi Israel, taruh keuhôi Muhammad. Ha, beutôi. Wahai Israel, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, maka bak watée nyan, ie mata Nabi ro meuléng-léng, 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 geutanyong lé Jibril. Jibril blah uneuen Nabi, "Muhammad, kenapa engkau menangis, Muhammad? Apakah engkau masih mencintai dunia? Apakah engkau tak mau berpisah dengan dunia?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Wahai Jibril, ie mata lôn ro kon ie mata lôn cinta keu donya. Akan tetapi ie mata lôn ro adalah ie mata meupisah ngon umat. Pakriban keuhidupan umat lôn dikala lôn ka leupah lôn woe bak Allah." Maka neuseuôt malaikat Malik Maut ataupun Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu, umat-umat yang dahulu tak boleh menempati syurga sebelum umatmu dan dirimu masuk syurga." Baru Nabi tanyoe merasa gembira dan senang. Dan singoh uroe akhirat, hari yang bangkit pertama itulah Nabi Muhammad. Di saat Nabi bangkit, neutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum, Jibril?" Peue uroe-uroe nyoe, Jibril? "Hadza yaumul ba'ats, Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkit, Muhammad. Maka Nabi geutanyong, "Aina ummati?" Pat jinoe umat lôn? Hana geutanyong pat Fatimah, hana geutanyong pat Aisyah. Nyang Nabi tanyong, "Di mana umatku, Jibril?" Tanda cinta sayang Nabi kepada geutanyoe, umat di gampông nyoe na cinta keu Nabi? Cinta. Apalagi rayeuk na cinta keu Nabi? "Man ahabba syai'a katsura dzikruh." Di barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom nyang meuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Bagah, bagah, bagah. Wah. Bo. Ai teungku peue jai. Kon jai, su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Teuhah haba, iteubiet su, peucit beu-o. Bèk ya nyang beulaweuet. Ubena ibadah nyang geupeurintah oleh Allah, Allah tak pernah mengerjakan. Allah peurintah sembahyang, Allah peurintah puasa, Allah peurintah zakeuet, Allah peurintah haji, Allah tak mengerjakannya. Tapi bicara salawat, Allah lebih awal mengerjakannya. Sering deungoe di meuseujid sigohlom geuazan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hebat Nabi Muhammad. Di barangkasoe meuseulaweuet keu Nabi sigoe, Allah 10 goe geumeuseulaweuet keu ureueng nyan. Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu ureueng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi. Peue makna seulaweuet Allah? Peue makna seulaweuet malaikat? Seulaweuet Allah keu geutanyoe neubri rahmat oleh Allah. Makna seulawatnya malaikat keupada geutanyoe neutuntut amphon bak Allah teuhadab hamba nyang seulaweuet keu Nabi Muhammad. Ai, na bakat tam seulaweuet? Hana lé 2 menit, na bakat? Ha, sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Ausal Khafiqaini, ya Habibi, ya Ausal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Imamal Qiblataini. Mangat, mangat. Balong kheun. Nyang ureueng inong lagèe singoh bèk lé babah tongkon. Cok aweuek troh eungkot meuseulaweuet. Idéh meureudu aweuek itu inoe peue kheun? Aweuek, oh pike cangkôi. Cok aweuek teurungkot, cok kot teungieng. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Cok gosok, gosok ijai. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib. Cok nyang poh, nyang poh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Pasoe sinyak lam ayôn meuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahé di Makkah, Aminah bunda. Ingat teungeut lakong gob. Nyang ka gadoh tiek sinyak lam ayôn, hanya dia. Allah Rabbi. Perbanyak selawat ke Nabi Muhammad. Tidak ada yang lain yang membantu kita selain Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Salam ma'assalam kepada sahabatnya Rasulullah, kemudian kepada keluarganya Rasulullah, tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Nyoe neudeungoe beugöt. Bak saboh uroe Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah umat gata donya dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Ulama adalah ureuëng nyang peubeuet mata tanyoe taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na gurée di gampông tateuoh seumayang siuroe simalam limong boh watée. Taturi syarat sah faséd rukon ibadah. Beureukat adanya guru, maka gurumu itu adalah ulama dalam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, akan bahagia jika mengenal itu ulama. Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Jadi, bék cuba-cuba hina ulama. Bék cuba-cuba jak teunak-teunak ulama. Nyoe di Aceh lôn kalon. Ka meuhôi, rata simpang, rata keudè asai duek ka teunak ulama, ka caci maki ulama. Nyoe lagée ma tu. Dari jameun keu jameun, mulai phon 2010, terbukanya politik demi politik di Aceh. Mulai watée nyan hina caci ulama luar biasa. Dikala ulama nyan sajan tanyoe, tacôm jaroe, tapeumulia, tapak-tapak tacôm. Tapi watée ulama nyan kon blah tanyoe, tateunak, tahina cukup luar biasa. Nyoe malam nyoe nampak contoh itu kalau nyoe. Alah berat. Alah berat, alah berat. Nyoe pat ikeue lôn, iya dua saboh. Lam tiga saboh. Nyoe buat nyoe. Nyoe pat berubat. Lôn galak keu Lasegar. Droeneuh galak keu aku, lam jiwa droeneuh aku, Aqua. Tapi lam jiwa lôn Lasegar, peutanyong bak droeneuh. Droeneuh nyang ka galak keu Aqua, ôk-ôk ilôn beugalak ngon keu Lasegar, teuh galak. Hana muphom lagée nyan. Droeneuh galak droen aku, pilihan até droen aku, neupeujuangkan uroe malam keu aku. Ilôn teuga. Beungéh neuh keu lôn gara-gara ilôn hana galak keu aqua droeneuh. Inong tanyong bak droeneuh, droeneuh nyang ka galak keu aqua, ék tem galak teuga-teuga? Keu bagaimana droeneuh nyang galak keu aqua, han tem galak teuga-teuga, meunan cit lôn nyang ka teuga, han tem galak keu aqua, hai bangai. Muphom nyan? Muphom ju. Rata simpang teunak abu nyoe, teunak abu jih, subhanallah, nyang nyoe. Silahkan ciptakan politik Islam. Kenapa? Itu hak pribadi. Kau galak-galak ni, kau galak. Meukeubah-keubah, ya Allah. Allah. Ha, musibah bacut ka jak bak Abu. Nyoe Abu, neungieng kamoe Abu, neulangkah keudeh Abu, neubaca doa geunak balakan, hai ma dah. Lagèe ma Abu. Teuka meunan droe. Ha, tapi lôn yakin sagoe nyoe insya Allah na. Idéh sagoe pidie nyang pula. Nyoe gak-gak na. Na beungèh-beungèh teungku nyoe hana kan? Ureueng droeneuh na beungèh-beungèh teungku. Na hina-hina teungku. Na picrok-picrok teungku. Picrok teungku kon cok lé batèe teutu. Kon cok lé batèe saleb, kon tacok barang tapicrok. Watèe geupeugöt majlis taklim na kon neujak. Bit. Meuseu beuet meunasah na peunoh-peunoh meunasah. Ulak-ulak. U luwa meunasah, lam meunasah salah. Ilôn yakin meunyoe gampông nyoe insya Allah. Nyan meunasah tiep malam lé majlis peunoh ureueng agam hana. Bah dapat dua ni. Dah. Tapi lôn yakin, meunyoe na dua macam pengumuman baru peunoh ureueng. Yang pertama BLT PKH, yang kedua minyeuk makan free, insya Allah. Bèk neuhina-hina gurèe, nyan deungoe mi. Nyoe ukeue teuk peue politik, peue hana politik, masing-masing silakan berpolitik. Bèk tahina, bèk tacaci. Watèe saat pertama Pak Jokowi maju ke presiden, setelah pelantikan beliau mengatakan, "Indonesia merdeka di tangannya para ulama." Pajan na ureueng nyoe, baroesa na sekolah, baroesa na para tentara, baroesa na para polisi. Awai nyang rebut kemerdekaan Indonesia siapa? Para habaib, para ulama, para santri-santri. Maka bèk coba-coba hina ulama. Na deungoe, Pak? Na deungoe? Leubeh-leubeh lom umi teungku nyang payah neupeumulia that-that, teungku nyang peubeuet aneuk na leuba. Na deungoe keunoe nyang jeuet ureueng chik mak ayah deungoe keunoe. Nyoe aneuk di kamoe teungku hana wajéb peubeuet aneuk droe. Bèk ma aneuk meugeuleuek. Sabab aneuk beubagi lhèe ya. Nyoe kan hadis, haba ureueng jameun. Nyang peurtama aneuk budé. Nyang keudua aneuk, aneuk batèe lumpéh. Nyang keulhèe aneuk, aneuk rinyeun. Peue makna aneuk budé kai teubiet bak ma budé hana iwoe lé? Na teuingat masa konflik? Hana iwoe lé. Miata awak lentang sambung-sambung mini-mini. Miata awak tanyoe ibadah ka beutôi-beutôi su aka peutujoh. Mana peutujoh? Nyan aneuk budé taipa bak ma budé na iwoe. Ima budé na teulikeu neuk tawoe na. Peue makna na ma uroe nyoe lagèe ma budé, na ayah lagèe yah budé. Aneuk iwoe sikula poh 1 poh 2 ijak meu'en ijak, ijak hai ijak keudroe. Na manoe yak beuh hana manoe, hana urusan. Peulom nyang ka rayeuk bacut ka SMP saya biari kakak dah gede. Nyan ma, ma budé, yah, yah budé. Ma aneuk meukeuleuh. Nyang keudua, keu aneuk, aneuk batèe lumpéh. Turi batèe lumpéh ni? Batu lupis. Oh, bengkok ni. Makin trép, makin bengkok. Aneuk pat ipatéh meukeuleuh-keuleuh cok, icong ma. Peue makna makin tuha mak, makin tapeugah lé geutanyoe aneuk. Nyang aneuk agam peugah mak, aneuk inong peugah mak. Aneuk agam kiban peugah mak, siminggu sigoe mak na beuh dua aré. Mak na péng 50, keupeue aneuk nak bloe pampers nyan? Mak na péng 20, keupeue nak bloe pampers mak nyan? Iya aneuk nyan laén lom, lheueh meukawen, ka na buet dak ngajar, ka na buet dak di kantor. Aneuk pat keubah? Saya peugah, "Mak, mak, na seumangat sabe lah, lôn meukarat na meeting." Woe kantô poh padum? Poh 5, ya Allah, aneuk mamak dak ganteng sini, mamak gendong. Wah, ganteng ngon meutuha nyan, pak ko jra lôn meunoe aneuk droen. Keujeuet keu meunike, ka ubit keu meunoe lôn, bèk lé keu meunoe aneuk lôn. Ka ubit keu peu'ah bu lôn, bèk lé keu peu'ah bu aneuk lôn. Ka ubit keu peutrok pampers lôn, geujak intat lôn sikula, bèk ilé geujak intat sikula aneuk lôn. Disiksa-siksa umu dang-dang geupreh trok malek mawöt. Bah geuratéb-ratéb di rumoh droe, bah geuseumayang duha, lheueh luho na ba'diyah qabliyah. Bah meunan keudroe, nyoe gohlom geuleueh na, nenek, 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 nenek. Aneuk seupah seupeue ureueng malée, mai madeueng kai mako. Na inoe dalam seukon nyoe. Ulah barang kuhana. Tapi lôn yakin di gampông nyoe hana, kan, kan? Nyoe malam nyoe na. Nyang keulhèe, aneuk, aneuk reunion. Aneuk bak teungoh pha reunion. Iyah jaga aneuk, ma jaga. Nyoe awak nyoe keuwajéban ateueh ureueng syik. Ada kata-kata amar lam hadis, "Murru sabiyya bis-shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha." Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umurnya 7 tahun, apabila sampai 10 tahun tak mau dia mengerjakan, wajib. Ateueh mak, ateueh yah, oh yah ka. Nyan aneuk 7 thôn umu wajéb peurunoe seumbahyang. Dari takbiratul ihram hingga salam, dia harus memahaminya. Trok umu 10 thôn, óh tayue han tem, wajéb poh. Timbul pertanyaan, Teungku, pakri teuma Teungku, i kamoe sibok ban ureueng lakoe. Teubiet rumoh keu'uek manok, keu'uek bui seupah nampak rumoh. Atawa ka sibok nyang jeuet keu mak jeuet keu yah, larak dua bareku, reudôk han seupah ilah leubeh lom. Sama dengan meunyoe hana neupeurunoe aneuk, tanyoe muda. Alhamdulillah, na balée gurée aleh ba lam gampông, na pat tajok aneuk, na meuyuem balée gurée aleh ba. Seandainya uroe nyoe di Aceh hana lé balée aleh ba lam gampông, hana lé hotel seumeubeuet aneuk aleh ba lam gampông, kira-kira tanyoe ureueng syik droe tah jeuet peubuet meudosa keu Tuhan? Hai, hai, meudosa keu Tuhan. Meunyoe meunan deungon na balée aleh ba, hana sadar beuban dosa nyang na icok ulée tanyoe ka neupeukureueng lé Allah deungon sabab tajak jok aneuk bak gurée aleh ba. Na hayeue gurée aleh ba? Na hebat gurée aleh ba? Na neuboh yuem gurée aleh ba? Taraya ba. Pak pike peue lom nyoe. Kai jok-jok keureutah meunoe, ya, aduh. Keubah ka keuh ipon ka tanyoe. Ha, Teungku, let's go. Ikei udah jua udah deh. Panitia berencana memungut. Memungut. Oh, ya, ya. Memungut sumbangan untuk pembangunan dan kemaslahatan masjid. Nyan masjid teungoh meupeugöt. Teuh masjid beuteubayar tiket tamong, man nyoe 2000 tamong syeuruga na malée. Beumalée ngon Allah, ya Allah, nyoe seudeukah lôn 2000, beutamong syeuruga mak ngon ayah. 2000 mak ngon ayah syeuruga. Oh, panitia kan, treun laju. Nyan awak treun, ureueng inong nyang tahe-tahe nyang ngon muka nyan. Adoh, ureueng tahe-tahe. Nyan umi paleng di 20 ribèe rupiah laju. Nyan, ya. Lôn mohon keu ureueng son bacut neupeubuet efek bacut. Bèk that ngomong. Cek, lom, satu, di, cek. Ka jeuet. Kon salah son, salah lôn tu hana paih lé. Bukan. Sama dengan aneuk nyoe uroe nyoe taintat bak balée gurée aleh. Watèe geulakèe péng buleuen lé gurèe bèk beungèh. Na mak lam gampông siat péng buleuen. Peue teungku ka geupajoh péng. Na tom neujok péng buleuen nyoe. Tapi lôn yakin nyoe daerah, tapi daerah lôn seupôt batèe tagirek keunoe kan? Tagirek. Apa? Oh. Yakin lôn nyoe 5.000 geulakèe 50 neujok nyoe kan? Nyoe dah. Na lom model mak lam gampông, di saat kamoe teungku meucutiet aneuk droeneuh, iwoe u rumoh ilapor beungèh neuh. Nyoe mak lam rumpông dua macam model mak. Iwoe aneuk iklik nyan tinggai beugöt, bèk lé nangis bak laén. Eh, keunoe lé. Keunoe, keunoe, keunoe. Keunoe lé, bèk lé keunoe kok lé miet. Nyoe keunoe peugah bak droe na hék keunoe awak nyoe peue hana. Teudeungoe lé kau tanyong. Ikamoe mak meutuwah meukeubeuet aneuk droe di balè, watèe mupoh taiwoe bak droe dilapor, nyan na ma dua macam. Na model ma taiwoe aneuk iklik. Pakon lagi ya, Bang? Oi, teungku. Menang ya. Hai, menang, menang. Menang ya aku. Geueu lé mak bak pam mirah. Peue kheun abang keunolong nak mamak gusuk. Nyan ka geugusuk teutamah poh lagèe. Tapi na mak, mak lawét nyoe meutrok palis. Iwoe singoh iklik. Teungku, mono, yo, mono, Pai geueu bak pam mirah, geupai teungku langsong bak abah. Ya Allah, anak mama. Dasar teungku tu palis ya. Ai. Nyoe nyang duek ilong ikeue lôn nyoe. Nyoe nyang ikeue nyoe ka nyang likot. Nyang likot aneuk miet lôn nyang ikeue nyoe. Nyoe nyang bagi lôn kon ureueng nyoe. Bodrek ubat ulèe. 20 macam, 20 droe icong balè, 20 macam tangkorak. Hana patéh neukalon keunoe kupraktek. Bèk beurangkaho nak keu teungku-teungku alèh ba. Na aneuk miet icong balè 20 droe kubulan, na aneuk miet barô. Hai, hai, Allah, Allah. Hôi, droe-droe kheun, aneuk miet barô. Kheun nyoe. Alèh dibaréh a, alèh dibaréh i, alèh dibaréh u, a, i, u, ka iem. Keupeue ka iem bak kheun laju? Teungku geupeugah sigoe meunoe. Meukeulong, keulong, keulong, agak deuh. Mbak tu baréh, Pak. Agak ka duek, ka duek. Mbak i baréh bi. Mbak tu baréh bu. Mbak bi bu. Keupeue ka klik kheun nyoe? Ikheun keu lhèe agak. Entah tu baréh dah. Agak klik. Meuteun tak nyoe ni, Mek, meunyoe lôn seumeubeuet kampa maté, wan. Ka teungku likot, buka duek, teungku likot jih. Teungku, icok peureumpéng lôn. Bèk mayang, teungku, icutiek lôn. Teungku, igliek-gliek lôn. Imusu balai jih, teungku, icuti neukrah lôn. Kau mangat. Kau mangat. Aneuk teungku, sakét ié ku, hanjeuet tok, sakét lah. Cui plueng bak budak, lheueh tok ié, icok kupiah, icok sinoe. Ha, bum, icok lé, habéh bulu lé. Kaki teungku pakan bulut, rubah ku. Ya Allah, mana dengar ya buet lam. Teungku, sakét ié ku, hanjeuet tok, buklang aku lôn. Hana teungku nyoe bit, hana batée, icok blai. Ah, na hék ku hana. Na hék ku hana. Nyang ka jeuet ureueng paleng hebat gurèe alèh. Hayu, hayu, hayu ta amphon, hayu lam desya ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleut mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peureuna Pemerintah ayeue gurée aleh kata-kata takzim kemuliaan kepada alim ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông nyoe dan sekitarnya. Kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada abi selaku imam besar masjid, dan juga kepada imam rawatib masjid, dan juga kepada teungku keuchik yang cukup muda dan mamèh. Mamèh ujian. Kemudian takzim lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, teungku mukim dari kemukiman dan tamu undangan dari unsur muspika. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, dari sekdes sampai bendahara. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada bandum para keuchik, para imam yang hadir sebagai tamu undangan, juga kepada kaum mak dan kaum ayah yang ka sudi kiranya hadir, neujak deungoe dakwah dan neujak peumulia jamé. Ulôn tuan bak malam nyoe sebagai jamé troh teuka dari Pidie Jaya bersama gurée geutanyoe Syekh Husni Almuna. Kebetulan panitia geutelepon ulôn tuan, Teungku na sapat ngon Teungku Husni. Alhamdulillah sapat kamoe. Hana neupeugah kamoe, hana neupeugah. Meunyoe sapat Teungku neuhubungi, dianjut, lagée neuhubungi. Kebetulan beliau malam nyoe pih kosong. Dan malam singoh insya Allah beliau di Panton Lebu. Kemudian juga penghormatan kepada bandum sidang jamaah nyang ka troh teuka keunoe, nyang lôn tuan peumulia deungon keuseunangan até lôn ateueh keumuliaan droeneuh neupeumulia kamoe seulaku jamé. Lôn tuan Teungku Husni jamé. Bék ilée neuwoe meunyoe gohlom geuwoe jamé. Meunyoe awai ureuëng preh jamé woe ngon jamé, berarti ureuëng preh jamé nyan hana adat. Sama-sama tapeutimang-timang adat. Muphom? Boh bék ilée na meukaran jak woe. Peue malam malam nyoe? Peuti lebu. Na malam-malam lusa ilôn muhim garang tu. Hai malam Jumat tu nan. Hai maksud kita baca Yasin Fadilah, menang betul. Nak pikir pun pikir. Ka umi ureuëng syiek lôn Teungku Syukurullah nyang na ikeue droeneuh bukanlah seorang alim, tapi ureuëng biasa nyang hana iéleumé, lalu reudak pakon tuba nyang pakék ngon sampôh ruôh. Jadi, teukeudi lôn salah lam penyampaian na gurée na abi-abi nyang peutupat masalah, eunteuk teukeudi salah geuteugur lôn bèk ilée tawoe, bah geupeutupat lé gurée. Karena saya bukan orang alim. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Dakwah malam nyoe lam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Sang meuriweuh teukeudi tapeugah keu Ramadan tinggal Syakban dan tinggal Rajab. Taurai laju, tacok, tacupiet-cupiet bacut-bacut sapat. Karena lhée boh buleuen meuiringan bulan nyang paleng hebat, Rajab, Syakban dan Ramadan. Kesimpulan daripada bulan Rajab itulah peristiwa Isra Mi'raj. Apa inti daripada Isra dan Mi'raj? Berbicara tentang salat. Ubena ibadah nyang neupeurintahkan oleh Allah, nyang paleng istimewa ibadah salat. Meunyoe laén neupeutrön lewat malaikat Jibril, tapi salat langsong Rasulullah meurumpok deungon Allah untuk neujak cok seumbahyang. Meunyoe meunan, peue jeuet hebat salat? Karena ketentuan baiknya tak baik insan pada salat. Göt hana göt sidroe ureuëng bak seumayang. Meunyoe seumayang nyan geutueng lé Allah, dia akan menjadi manusia yang baik. Meunyoe seumayang hana geutueng lé Allah, gobnyan hana teugolong lam manusia yang baik. Pakon meunan? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Inna lafai taukid, bit, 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 bit. Salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Sembahyang nyang geutueng lé Allah akan na faedah lam kehidupan. Dan bicara salat, bicara tegaknya agama. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang sembahyang nyang peudong agama, nyang tak salat dialah nyang menghancurkan agama. Orang nyang tanya sibuk keu gob, sibuk keu PKI nyang menghancurkan Islam, sibuk keu Ahok nyang melecehkan Islam, tapi kita tidak sadar lam rumoh tanyoe na ureuëng nyang menghancurkan Islam, malah bu tabi tapeungon éh lam malam. Tho? Man Teungku, bèk ku éh lé ngon lakoe. Hai Teungku, nyoe walaupun hana tanyong idroe, usaha bak droe pokok. Teungku, ilôn na kudeungoe-deungoe bak dakwah, geupeugah hana geubi éh ngon lakoe hana seumayang, lagèe taéh ngon bui. Man bèk ku éh lé hanjeuet. Droeneuh wajéb taát keu bui nyan. Salah pula, lakoe nyan maksud lôn. Man Teungku lagèe taéh ngon bui, lagèe kon bui. Meuseu adak bui that pun lelah meucinta keu bui nyan. Dan tapeugah bèk ngon bui nyan, bui nyan. Hana peue-peue nyan adak bui lakoe teuh. Um-um ju bui nyan hana peue. Sabab lakoe hana seumayang kon urusan peurumoh. Nyoe malam nyoe cit kalon. Padahai geutanyoe manusia nyang sempurna neupeujeuet lé Allah. Tapi kita tak pernah menyadari kesempurnaan yang Allah berikan. Lé baca. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim, pada seelok-elok bentuk. Ubena makhluk nyang neupeujeuet lé Allah paleng hebat manusia. Umi, soe hebat manusia ngon binatang? Mak hana tuwoe. Mangat jagong bak na soe sie, mangat haba bak na soe u. Neuteuôt bak tinggi-tinggi gob. Soe hebat manusia ngon binatang? Hebat manusia. Manusia punya akal, punya nafsu. Binatang hanya punya nafsu tanpa, na teunang teuh tanyoe göt geupeugöt lé Allah. Hati-hati dulu. Bèk salah muphom. Göt geutanyoe diri keujadian, bukan diri peunilaian. Lôn ulang. Göt geutanyoe diri keujadian, bukan diri peunilaian. Meunyoe peunilaian, kadang-kadang göt binatang ngon tanyoe. Ureueng teuh beungèh nyoe bahasa keseharian. Ureueng teuh beungèh keu gob peue keu lagèe lu. Ha, sambung. Lagèe a, lagèe, muphom ye, asai kabak, bui. Bak nyan nyoe kan teumeunang, keuneuk peugah bahasa siuroe-uroe, kon nyoe meunan? Padahai salah tanyoe. Kadang-kadang göt manok ngon tanyoe. Hai, teungoh beungoh neucok neupeuet u aneuk atau breueh, neucruk likot moh neuhôi manok. Inoe kiban cara hôi manok? Oh, sabar ni. Cruk, kruk, kruk, ijak manok. Ata lam geureupôh, ipuak geureupôh, nyoe bukon. Ata icong bak mulieng, idrop uyueb, nyoe bukon. Na ka nyoe. Oh, nai. Hana aka, tapi teucahôi ijak, ya. Tacok ôn keureuntong, tabi keu kaméng. Mbèh. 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 Ijak kaméng. Tajak u lampôh na bak bi lampôh. Takalon awak nyoe teungoh ipoh-poh bi. Tho. Tapeudong honda binéh lampôh, kiban tapeugöt bui nyan. Hok! Ha, cok meuleupieng. Hok! Iplueng Tuhan. Na akai bui? Ha, bui hana akai tapi trok iplueng. Manok hana akai tahôi ngon peue ijak. Kaméng hana akai tahôi ngon peue ijak. Manusia hana akai. Maka dari nyoe. Hayya 'alas shalah. Mari kita, nyang nyan ureueng peue kaméng? Nyang trok meuseujid? Pikir-pikir dah. Manusia yang punya akal, coba anda berpikir. Nyang keujeuet tanyoe ya agam-agam, watèe uroe Jumat dong ikeue kaca lhôh droe. Watèe ya azan phôn, nyan dong ikeue kaca lhôh. Ka deungoe ka ya azan phôn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan dong ikeue kaca lhôh droe. Ya Allah, lôn ureueng peukon, ya Allah. Jaroe lam punggong. Mat, na iku peue hana? Ya Allah, lôn na iku peue hana? Lôn hana iku, berarti ureueng. Cok jandok, jak uman, manok, jak meuseujid. Asai ka Jumat tapi le, asai Jumat ka sakét gigi. Wah, mulu. Ibu rumoh peudukung, hana peue-peue ayah nyang sakét ni, laju. Allah ya jadi. Ha, uroe Maghrib duek na ureueng meutan lawét lalang, bangga padahai ka ibang Maghrib. Maka malam nyoe perlu kita menyadari, perbaikilah salatmu, insya Allah akhlakmu akan baik. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kemungkaran. Kemungkaran yang cukup luar biasa berkembang uroe nyoe di Aceh khususnya. Kemungkaran nyang pinah pernah neupeugah lé Rasulullah lam masa jahiliyah, uroe nyoe ka berkembang balik. Nyoe malam nyoe lheueh dakwah nyang tanyoe sama-sama teuga. Nyang peurtama, bèk lé na di gampông tanyoe mabök. Nyang keudua, bèk lé na di gampông tanyoe judi. Nyang keulhèe, bèk lé na di gampông tanyoe zina. Dan juga bèk lé na di gampông tanyoe riba. Nah, soe keu nyan, eh? Berarti na, eh? Meupreh nyoe. Umat beutôi. Nyang peurtama, mabök. Bahasa kitab muskirun, yang memabukkan. Tapi uroe nyoe hai ibu meutuah ikheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Narkotika nyoe dua buah nan turi. Narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol terdiri daripada bir, Grand St, whisky, brandy, double white, dan martini. Martini, martini. Nyang keulhèe psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Nyang teuh ikheun éh, na nyang kheun teuka, na nyang kheun sabe, na nyang kheun éh dua. Siapakah pembentuk sabu? Hai. Kafé iprang umat Islam leubeh-leubeh Aceh. Di masa Belanda prang ureueng Aceh, ureueng Aceh hana budé siap geulawan Belanda deungon bambu runcing. Allahu Akbar, payah woe Belanda. Ulama geutah bak lubu, maté Belanda. Meusoe-soe hadapi Belanda, Maryam iba. Beda Maryam Belanda ngon Maryam Beulina. Maryam Beulina, lôn bèk mula. Nyoe Maryam Belanda, beubina rumoh. Boleh. Lanjut. Tapi ureueng Aceh hana ya. Lam masa konflik, kiban prang di Aceh. Aneuk Aceh meukeue ija. Meukeue ija prang. Maka ureueng nyoe kafé ka carông. Hana lé iprang umat Islam ngon budé, tapi lewat budaya, lewat akhlak, lewat sesuatu yang memabukkan. Maka sabu-sabu itu ciptaan kafir. Mak, kau peugah sabe, Mak? Betul. Na toke di kampung, ah. Iya kan doa ku? Sabe kamu, ah? Ka? Ah, nyang mukat sabe uroe nyoe Islam peue kafé? Kafé, kafé, kafé mandum. Nyang mukat, nyang puwoe sabe keunoe u Aceh, Islam peue kafé? Nyang mukat sabe di Aceh, Islam peue kafé? Nyang jeuet keu peungedar lam gampông cék-cék nyan Islam peue kafé? Nyang jadi pembeking-pembeking sabu Islam peue kafé? Sama dengan kita tidak sadar, demi mencari rumah yang mewah, demi menaiki mobil yang mewah, tanpa kita sadari, kita hari ini menjadi kaki tangan Yahudi untuk untuk menghancurkan generasi Islam. That dah ureueng pungo di Aceh buka. Inoe lôn peugah bahaya sabe. Bah lôn duek bacut lôn hormati ureueng nyan. Hai. Apabila candu sabu-sabu akan keunong peunyakét nyang peurtama, peunyakét paranoid. Apa itu paranoid, Teungku? Rasa malu yang berlebihan, iduek peurasaan malée. Seuhingga lam kawan ramé han jijak jak malée keu ureueng. Meungon hanya sabe-sabe ngon droe. Lam kawan ramé malée. Ladôm mak bangga geuh aneuk malée. Karena geupeugah malée seubahagian daripada iman. Teungku, alhamdulillah aneuk lôn kobra malée. Saho hai jak, gotong royong hai jak, haji Jumaat hai jak, malée. Nyan ka malée pungo. Nyang keudua, apabila candu sabu-sabu, ubena cairan utak akan dikreh. Watée cairan utak hana lé fungsi, ulée juga hana lé fungsi, akan ipeubuet-buet peue nyang ikheun lé ulée jih. Nyoe salah ma ipoh. Lôn tanyong, di Aceh ka na ureueng poh ma? Ban-ban nyoe keujadian daerah Aceh Singkil, sidroe aneuk karena mak sering meupet-pet keu jih, icok sikin, itôb mak sampai maté. Dan hana treb keujadian daerah-daerah blah nyoe. Sidroe aneuk agam lakée péng 200 ribée, keuneuk bloe sabé bak ayah, hana péng, ipoh yah, ikeue rumoh bak leuen rumoh. Apakah masih sangat wajar itu sabu-sabu? Man salah teuh kheun, tukang poh bijéh bansa uroe nyoe, lheueh PKI langsong toke sabé. Salah. Ikei hai aku. Apreh-apreh itu. Lhée udak, lhée krem bri. Pikir sabe awak nyan tok, nama dia, ikei na bri. Malah budaya kamu, orang udak dia bah rekam-rekam. Ayo. Nyan droeneuh mak lôn peuingat malam nyoe bak droe mak. Nyoe lôn duek tak duek droe. Peue lôn peugah? Watée aneuk tiba-tiba ka le péng, ikeureuja hana, buet ikan moto, ék Fortuner. Buet ikan, geutanyong bak aneuk, "Abang, ka duek lé neuk? Pane péng abang ibloe moto?" "Mak hana mak bi péng." Buet hana abang iwet-wet, iwet-wet, ijak lé Medan, ijak lé Pekanbaru, ijak lé Batam, ijak lé Jakarta, iwoe lé, igantoe lé moto laén, pane péng abang? Neuk, mak hantom peunah mak bi ata hareuem keu gata. 9 buleuen gata lam pruet mak hantom peunah mak bi ata hareuem. Uroe nyoe neuk bék geupuwoe ata hareuem keu mak neuk bék. Ladôm mak bangga aneuk kaya, peugah-peugah lam mak gob. Alhamdulillah, Teungku si abang lôn na si Fikri, ya, kok sukses ka lôn nyoe. Ijak lé Malaysia, ipuwoe lé Alphard, ipuwoe lé Vellfire, peue buet, hana peue-peue cit. Nyoe rencana ilôn ba peue haji. Nyan hana seutôt haji plus. Langsong lam thon nyoe jeuet jak haji, 120 juta langsong beurangkat. Iba lé aneuk agam. Nyan woe ideh boh nan Hajah Mariana Sabu-Sabu. Keumpat, na bahaya sabe peue hana? Nyoe lôn mohon umi neujaga aneuk miet nyoe. Uroe nyoe tanyoe ureueng chik leubeh susah icue Honda lé gob. Leubeh susah icue moto lé gob. Leubeh susah icue sawét lé gob. Tapi dit ureueng chik nyang susah icue tangkorak aneuk lé gob. Hai. Meunyoe aneuk miet cét-cét pre mak. Peusidek deungoe. Ha, ya. Awak nyan na buet peue? Ha, itu dia kira, dek, ka intat atau balot nyoe tak ka abang atau gua je kah kau yang intat 50 ribèe. Mana nyoe tak nyoe? Watèe hana buet dia, "Bang, bang, na intat lom, na intat lom, bang." Ha. Ji tanya apa? Ya, jadi. Tapi alhamdulillah lôn deungoe berita daerah nyoe hana tabrak tanya. Hana. Hana. Pidie hana, pidie teupeu hana ideh. Inoe, inoe, hana, insya Allah. Aman. Akhé jih ilôn galak deh karu ju lom deh. Lam masa konflik, sabe hana, selingkuh hutan. Alèh nyan awak Minang magam hana, pesantren peunoh ulak-ulak. Na gurèe dayah teungku ka geujak beuet malém bak geuplueng-plueng bak garu. Ka udah ka malém, udah ka jeuet keu teungku nyoe. Lawét nyoe hék ka intat dayah, hék jeuet keu teungku. Ha, teungku tan dalam upah, upah meunan lam arong dah kita gak lau nyoe. Ha, ya. Peugah mak ayah itu yang pertama sabu-sabu. Yang terakhir itamong lam mabök lom zat adiktif. Zat adiktif dua macam. Yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Teuh hana péng ngon piep sabe, ujong-ujong piep lem cap kaméng. Lem cap kaméng cukôp gèt lagot, padahai hana lé ureueng tempé angén ngon lem cap kaméng. Icok ipasang lam keureutah, ipeuduek bak idong. Nyan juga ba. Nah. Nah, kemudian yang kedua, pinah lam gampông judi. Nyoe judi uroe nyoe hai cupo, beda that ngon judi jameun. Ureueng chik tanyoe jameun na chik main judi. Nyoe, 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 ha? Ha, jujur that. Ureueng chik tanyoe jameun main judi na iduek rasa malèe. Han geumain judi lam kawan ureueng pakon ma geubeudôh geujak lam uteuen ilikot-ilikot meunasah bak lampôh soe. Geujak uteuen ubé lheueh geuduek siplôh geuh. Inan geumain judi. Teumpat main judi jameun bacut taho ngon peue bui. Sehingga teuijak bui, ureueng main judi geuplueng, di bui pih idéh ipike ngon teutueng. Uroe nyoe pat main judi, bak keudè, bak aki ringieng meuseujid, bak aki ringieng meunasah, bak pos-pos jaga udeb judi. Peue judi? Judi chip atau scatter. Ya, deungoe keunoe, siapakah di belakang chip itu? Cina di Singapura. Pusatnya chip di Singapura. Saboh B tabloe 70 ribèe, uroe nyoe ka kureueng bacut kudeungoe lé 65. Nyan saboh B nyang tabloe 65 ribèe atau 70 ribèe, iék kode koin keu Cina keudeh Singapura. Bak babah tanyoe benci kafé, bak babah benci komunis, bak babah benci Cina, tapi tiap malam kita menjadi orang yang membikin kaya orang Cina. Hana sadar. Asai ka lheueh udeb ka buka ayu, syok buka ayu. Rrrr, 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 jackpot. Rrrr. Nyang keujeuet keuneuk mudah, nyang pom ka milék, kadang kalian sakét je dah. Lôn lé jeulaméh lé peureuga jok lé kakek nyan. Ya, keujeuet hi-hi ji lagèe hi kakek kan. Nyan lôn muda lôn nyoe umu 45 thôn hi di Bonjo kan. Misai kunéng. Hai pom ka milék. Hek, uroe malam teumok-teumok sawét, kukuh nyoe jameun, keu jeulaméh, trap jeulaméh. Trap jeulaméh, udah pernah. Sket. Sket. Tapi kali ini, insya Allah, itu hana-hana, itu kan? Ah, sapu baca ni nama. Deungoe keunoe nyang weng-weng cit lôn baca dua boh hadis beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. "Man la'iba min ardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Si beurangkasoe nyang bermain judi, faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir. Saban lagèe geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Imam Nawawi bak geutafsirkan hadis nyan geupeutanggong haba Nabi. Ureueng maén judi geupeugah lé Nabi, saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Umi, di gampông droeneuh na ureueng pajoh sie bui? Hana. Awak maén chip, nyan keuh nyan awak pajoh bui. Nyang meukat-meukat chip awak meukat? Ah, jaroe. Nyang leubeh bahaya lom nyan teuh. Meuseu lôn, nyoe kon droe, ilôn na keudè lôn. Lôn meukat mi Sarimi nyan, lôn meukat keurupuk, lôn meukat dia kuah, kadang-kadang ataupun keudè kupi. Ibeudôh awak maén chip 10 droe, maén chip bak keudè lôn. Awak maén chip maséng-maséng dosa itanggong sidroe-sidroe. Tapi ilôn sidroe, 10 awak nyan urusan ngon lôn. Ban 10 ikirém tamsilan dosa keu lôn lagèe ureueng kirém pahala samadiyah. Allahumma ij'al thawaba mithla thawabi ma qara'nahu wa barakatan ma talawnahu. Ya Allah, neubeujeuet mithil nyang kamoe baca, samadiyah kamoe, tahlil kamoe, kamoe hadiahkan keupada Anoe bin Batta. Awaknyan lagèe nyan cit teuma hana ikheun, meunyoe ikheun beureuséh lagèe nyan. Meusti keu meucit, "Ya Allah, neupeujeuet dosa cit kamoe. Kamoe hadiahkan khususan keu po keudè kupi nyoe Teungku Syukurullah." Nyoe bèk beungèh po keudè keu lôn, lôn pun keudroe. Sebab ata beutôi teupeugah salah bak geulinyueng, ata nyang salah nyan beutôi. Nah? Nah, nyan ka jeuet taubat, ka jeuet piôh nyan. Bèk na lé judi lam gampông. Dan kita para-para tokoh. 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 Kita punya kekuasaan sebagai tokoh gampông. Di belakang kekuasaan ada kekuatan tentang kampung. Tolong cegah itu maksiat. Apabila maksiat merajalela, apabila kemungkaran ipeubuet seterang-terang, apakah itu judi, apakah peue laén, hana soe tham lé, ureueng-ureueng nyang na keukuatan hanya geunonton itu kemungkaran, tunggulah datang tegurannya Allah. Ban saboh Aceh jeuet teubiet malam rata kidée mandum wéng scatter. Nyoe leubeh lagèe nyoe kan, ka ikoh lé ureueng nyoe teuk, ipeuék bak TikTok, nyan ieu lé awak scatter, iteunak kamoe teungku meusadoe. Teungku hana peue-peue peugah, ka leubeh nyang nyoe-nyoe macam. Ya. Tapi jeuet na teubahagian duit nyoe geutam lé ilong, ha, weh, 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 dan. Hai, lalu tak lé, keu, keu, hai, keu, dan anjing bergonggong kabilah berlalu kurang. Nah? Nyoe mak meutuah nyoe lôn mohon ureueng gampông nyoe tolong cegah siat judi. Hai Umi, di gampông nyoe meunyoe meurumpok ureueng beuzina kiban peugah. Itu mak, itu malèe, itu mbok guru pam, anu dapur pok. Pam, guru dah. Apa kan dek kampung ke? Tidak ureueng inong kena negok darah hana malèe. Malèe-malèe gampông. Meuninggai ka tuha inoe, hana akai ada ka. Bangga keudeh ka na jak cegah maksiet. Tantang maksiet bina tau. Meunyoe meurumpok ureueng bina, woe meuseujid, tu manoe, tiek nyang lueng, labong lhok, nyan ban benci keu bina. Kenapa? Itu teungku kan cegah maksiat. Nyan dubna ureueng judi bak keudè kupi na pernah nak tumbuh. Jadi dengan sok-sok alim keujora. Semangat that-that bak po maksiet. Ureueng judi keu lambong. Ureueng judi nyan maksiet. Nyoe PR ureueng nyoe. Apalagi kita para tokoh-tokoh mesti mengawal itu judi. Bèk sampai nyoe tokoh nyan buet tu. Nah, ada contoh. Boh seudeukah bak kaur lagèe. Bak tuha peuet boh seudeukah. Allah ya Karim. Ka nan droe. Peugah nyoe neupeugét agama, nyoe meunan lôn peugét Islam. Mus. Dia betul. Apa kata kau itu? Para hadirin sama-sama neupiléh lôn, meunyoe meunan lôn tapeugét Islam bujoh di Aceh. Allahu Akbar. Tangkat perang sabilillah. Kau mandum, boh jok boh bilang Aceh tu, kalau yang kau ikut, kau mandum. Mah, kita buka ya tanya apa buat dia. Hah? Kau mandum. Kasih, ka rayeuk, ka rayeuk. Hai. Ha, jadi peugah lampu aja. Meunyoe meunan, meunyoe kon keu agama, hana payah peugah nanggroe lampu. Hana gak nanggroe meunyoe kon agama. Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan udép. Di gampông nyang mulia nyoe, hana payah ok-ok peugah gampông Islam teudah. Ha, biar hana beuet. Nyoe, cuba pike lé keu judi nyoe nyoe. Ho, lagi. NPU hanya duek mubahasah muzakarah NPU Banda Aceh. Peuteubiet hukôm hareuem cit. Nyang keu nyan mak-mak ka kartu nyan tinggai ngon NPU. Bahkan masa Sultan Iskandar Muda Aceh, negara nomor 5 superpower di dunia. Karena syariatnya luar biasa. Iskandar Muda neumat nanggroe, Syiah Kuala meuureueng agama. Seiring bahu, seiring langkah para umara dan para ulama. Andai kata mereka yang punya kekuasaan menjalankan itu haram cit, lôn rasa hana lé wak cit, tiep malam razia cit. Treun polisi, treun Danramil, treun segala-galanya. WH Satpol PP gabungan jak rata kidée, per kecamatan, treun mandum, Sebagaimana geutem treun watèe razia masker. Göt sama muhammad göt. Lagèe contoh masalah vaksin. Tapeugah jameun lôn han kutreun vaksin ini itu. Hana ibi breuh, tatreun Tuhan. Meunyoe nyan jeuet papan keu agama han jeuet. Ci coba seumiké keu agama jameun. Ha, kita para penguasa dan bandum. Na deungoe di po? Na deuh. Ha. Na meugerak lé awak. Biasa di hari itu ya, awak. Bèk neuwoe-woe, ilôn keuramat hana jiwoe. Jiwoe. Beuyakin kutrok rumoh. Deungoe dong ni. Yang kedua, hadis tentang rumah judi. Tersebut lam tafsir Ibnu Katsir. Masalul ladzi yal'abu bin nardi tsumma yaqumu fa yusalli, masalul ladzi yatawadda'u minal qaihi wa damil khinzir tsumma yaqumu fa yusalli. Misel-misel ureueng maén judi. Geubeudôh geujak seumayang saban cit misel geumeuwudhu ngon nanah bui ngon darah bui. Sidroe ureueng maén judi, deungon iwèe skater ka iba meugét. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kubah HP, culok lam kéh. Jak u mon, tueng seumayang. Ie seumbahyang nyang geutueng nyan, nyan keuh nyan tamselan darah bui, tamselan nanah bui. Sinoe jaroe lôn mohon bak abang-abang lôn deungon keureundahan até. Nyan bak neuduek nyan nyang na lam kéh aplikasi chip neuhapus. Anda akan mati. Kita akan menghadapi kematian. Kuburan tujuan kita, bukan dunia. Akan ada tanggung jawab di hadapan Allah. Lôn mohon sidroe jaroe bak abang-abang lôn. Di na kabeh péng syara keuchik nyan. Kadang-kadang geulakèe péng lé mak 50 hana péng. Keuchik ureueng nyang meujuta kabeh péng, tapi meuseujid teungoh meubangun, padum boh sak seumén sapo ka na meuseujid. Leubeh sayang keu kaphé ngon keu ma. Mak lam kubu, ayah lam kubu. Tabloe seumén 70 ribèe saboh sak, ya Allah, lôn wakaf seumén nyoe meuseujid pahala keu mak lôn keu ayah lôn. Seunang ureueng chik lam kubu. Tapi tacok 70 ribèe tabloe chip demi tapeukaya Cina. Sayang keu Cina ngon keu ureueng chik. Nyang keulhèe, putra mungkar nyang payah peugadôh, zina. Nyoe zina ngeuri that-that umi. Aneuk miet lagèe bijah bak barat uh tu. Ban-ban baroesa, aneuk miet irumpok di Gunong Salak. Alèh nyan di Bireuen, di Beulahé, itik lam mon. Nyoe uroe nyoe meurumpok lom Banda Aceh, lam tong sampah irumpok bayi. Nyan duek nan mudah aneuk miet ka jeuet boh-boh. Geutanyoe hai lam kawé dari troh thon tan na nai. Awaknyan na cok lé boh, cok lé boh lagèe mainan. Boh geutanyoe wak droe, meunyoe aneuk droe haleue jak boh. Jak boh. Sama dengan perzinaan di Aceh luar biasa itu. Kiban terjadi zina dulu. Ilôn umi ka tuha belom. Kobra muda belom. Ilôn umi umu baru 33 ya. 32. Aneuk miet karab dua, meusigoe minggu teuk ka dua, insya Allah. Mai baru saboh dah hana pernah program dua. Cukup satu tu selamanya. Ya tu. Pakon Teungku mudah-mudahan tu sebenarnya Teungku Syukurullah nyoe kan dari Meureudu, dari Nagan Raya. Baroe di Nagan Raya buka lôn éh rumoh, meunoe beungoh poh 9 acara. Karena ka meuadu teurimong jadwal gob dua pat ureueng lôn olah. Nyang sipat bak kantô BNN, sipat bak puskesmas, poh 9 lôn jak bak puskesmas, poh 10. Lôn peugah bak awak BNN, poh 11 jak deungon beuh, poh 11 jak bak BNN sampai leuhô. Lé pidato lôn woe rumoh di seumai leuhô, lôn éh barô teungoh jeuem lôn éh ka igé-igé geutuyueng lé sinyak. Igé, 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 dan teupeu aneuk teuh. Hak lôn beudôh ka teungoh peuet lé poh 3 ka lôn uet moto ka aneuk gé lucu. Poh 4 paih lôn beurangkat lôn kheun bak supé ka teugon gas lagèe jeuet. Panitia ka bak telepon teungku, neupajoh bu inoe teungku. Teungku neupajoh bu inoe, kusoe inoe, kalau mungkin pajoh bak laén teuma, bak keulinan. Kita nyang menang, bro. Gampang. Tak karak-karak, tiep malam ilôn mi lôn peugah jujur mak bak droe. Dari buleuen 10, tanggai 16 buleuen 10 lôn jak dakwah maulid, tiep malam sampai tanggai 6 buleuen 2. Lôn istirahat 3 minggu leubeh bacut, tanggai 16 buleuen 2 ka lôn jak lom sampai malam nyoe. Malam singoh di Pantai Bidari, watèe lôn libong. Nyoe woe lé keudeh seupôt singoh di Halau. Tiep malam sampai malam mak meugang. Nyang na teupeu teungku. Na teupeu kok brat ya. Tiep malam kuat dakwah rumoh paki rumoh deh. Tiep malam lôn jak dakwah gampông gob paki rumoh. Nyang ya lôn tanya takot telepon pun dakwah laén nyan cit. Oh, bukan mulai ya. Hana deungoe lé. Oh, deungoe macam. Oka. Iya, dia menyata bangai hana boleh meunan deungoe, ha? Nyang keulhèe, peue fitnah lam gampông, zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Umi, isot beujujur bèk sulet. Ureueng sulet bèe khop abah leubeh bèe khop bak bèe bangke. Nan joi aneuk nyoe. Na jak-jak agam rumoh? Hana. Ah, hana. Ya Allah, göt-göt lôn tanyong, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, sambung lom. Amin, bèk tu. Na ijak agam rumoh? Eh, kana tu. Pulang ka ijak ngon Honda Vario, teusut mata teuh. Kita malah jurong, hana balak jurong brok. Trok u rumoh, tet, tet. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh mak gampông nyoe buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Kenapa kan? Na Intan, Mak. Intan. Iin, Iin. Bang Fauzan ikeue, mamak bilang beuntat, Iin geusiap-siap ni, Ma. Beudôh seubajèe mak siat beuh, ho jak kakak, udu mak tu jurus syukur jak mak. Aku laptop, laptop ka rusak ni, Ma. Beudôh teubiet, hai, hai. Honda Vario nyan, peue taduek meusampéng, peue duek pang. Meunyoe neuduek meusampéng, pasti sakét pieng. Karena sila likot leubeh manyang sila keue miyueb hana ganteuk sila. Watèe ipèng likot Honda Vario, ubena jén pucôk-pucôk sawét keunan bak Honda nyan ija. Ka jeulaih manyang ureueng inong ngon ureueng, otomatis ka meunoe nyoe, ot noe ulèe ureueng agam, ot noe ulèe ureueng, teukeudi lam uruek-uruek taihé lé sigam nyan, peue inong bak ulèe sigam nyan, ci neupiké dah. Putra timang ulèe kinong-kinong. Teuma sesuatu nyang na bak tuboh ureueng inong, kinong bak ulèe ureueng agam. Watèe kinong nyan ka lagèe kinong setrom listrik bak ulèe teuh. Ya, até sigam nyan, ho, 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 ba, ho, ba. Ho, ba, pu, paté ungu, wah. Beudôh jak, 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 jak duek binéh laôt, janggang jak u keudè weuek sukon. Jak mita-mita teumpat nyang agak romantis dikit. Kalau binéh pasi nyang na triplek ubé love you. Yang ada jembatan cinta. Ai, aneuk han seulamat bak zina cupo, ha. Iblih na aneuk sikureueng nyoe. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Peue buet Akwar? Watèe meusapat sidroe ureueng inong sidroe ureueng agam, ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak kudok ureueng inong. Ureueng agam maken meusyahwat, ureueng inong maken leumah geumulai, larut lam rayuan gombal ureueng agam. Nyan bukon. Pulang agam nyan mulia bacut. Jak beudôh laôt ka pantôn jih inan. Adek, iya bang. Coba adek tengok itu ombak. Kenapa sih bang? Tahu nggak apa beda ombak sama adek? Nggak tahu bang. Ombak pecah di pesisir pantai, adek pecah di hati abang. Ini nyan hai depe droe dek lagèe sandong nyan. Iya agam ka mak-mak jaroe, oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi, kalau bela bunyi terbang. Pajan teukeujot, watèe ka lheueh penalti, bola ka beureutoh, tiang gol ka batas. Barô klik, abang jahat. Kupeue lam, kupeue lam. Woe u rumoh pakon, neuk keu lé mak pakon, intan ka klik. Leugon. Bak kawoe. Woe leugon. Kubuet ka neupeugah, bunoe ka peugah laptop. Teuma soe peugah laptop kah? Eh, sigam jih. Eh, Faudan jih. Man pakon Bang Faudan peugah na ubeng buong saja. Anco laptop di ureueng-ureueng mantap laptop. Nyang malèe ureueng inong ureueng agam. Nyang meuakhé gampông ureueng inong gampông ureueng agam. Wahai adoe lôn nyang dara-dara, tulông jaga droe neuh, han seulamat gata bak zina. Oh, neukheun droe meunoe, Teungku, Teungku, di kakak lôn na ibeuet 3 thon. 3 thon. Teuma tunangan gobnyan Teungku 15 thon ka i dayah. 20 thon na. Man ngon Teungku ka hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat kadang. Ija-ija troh cuma sawét dulu. Kan lôn kheun keu Teungku kan. Keuneuk peugah Iblih hana jeuet Teungku ngon Teungku jih. Ye, Syekh Barsisa, aneuk murit meuribèe jiipo lam awan, duek nan malém. Ék didik aneuk miet jeuet ipo. Tapi ujong-ujong Syekh Barsisa ditawan lé sidroe ureueng inong. Piléh jeuet minuman, peue piléh meuzina, peue piléh poh aneuk miet, geupiléh jeuet minum, lheueh geujeuet minuman, aneuk miet geupoh geumeuzi. Hati-hati, aneuk miet, loh ya, ya, tahu, ya. Dan awak paling bahaya. Hebat rayuan ureueng inong daripada ureueng agam. Hana boleh. Inoe kutem dawa. Watèe Nabi Allah Adam ngon Hawa lam syeuruga, ibeudôh Iblih igoda Nabi Adam, "Adam, pajoh lé gata boh khuldi, Adam. Nyan boh khuldi, khuldi maknanya kekal. Meunyoe gata tapajoh boh khuldi, gata kekal lam syeuruga." Nabi Adam han teugoda deungon Iblis, sama deungon Iblih ngon ureueng agam, lheueh keu ureueng agam. Beudôh Iblih ijak bak Hawa. "Hawa, pajohlah boh khuldi. Meunyoe tapajoh boh khuldi, gata kekal lam syeuruga." Geubeudôh Siti Hawa neupajoh boh khul, sama deungon ureueng inong ngon Iblih, hayeue Iblih, tanda ureueng inong. Geubeudôh Ummi Siti Hawa geugoda Adam. Yang membuat tergodanya Adam lewat rayuan Siti Hawa. Teusuet surban Adam karena rayuan Siti Hawa. Meunyoe meunan peutanyaan, nyang goda ureueng agam, soe hayeue Iblih ngon ureueng inong? Hayeue ureueng inong. Kamoe lakoe teupet-teupet soh gara-gara inong. Teuka korban untuk umat. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bloe HP." "HP nyoe, HP jih manyak-manyak." Geujak mai, urôk-urôk bangoe. "Ayah, taneubloe jih sigoe saboh, pajan lé lom." Man tajak gata, ulèe teutuan. Kamoe agam bingkai, keuneuk ngon peurumoh dalam. I luwa putrom, pupoh ngon peurumoh hadir. Ci lakèe tom peurumoh, peurumoh icok canca, canca pajoh mi kartu. Meunoe imat nyoe. Citrom, citrom. Itanyong mupoh rubah anu pun nak beurah. Bayang. Hai, Nabi Wali, ya. Yang pertama terjadi zina gara-gara pergaulan bèk. Yang kedua terjadi zina faktor pakaian. Nyoe lôn peugah baju huköm. Ureueng inong top aurat dalam salat dengan di luar salat berbeda. Dalam salat ureueng inong wajéb top warna aurat, hana wajéb top beuntuk. Teukeudi na mukena atau lukôm nyang agak sempit berbentuk lengkak-lengkok tuboh, tak masalah. Tapi di luar salat wajéb top dua. Wajéb top warna, wajéb top beuntuk. Muphom? Bèk bajèe neupakèk, tapi tuboh berbentuk, nyan droeneuh masih telanjang. Uroe nyoe ramé that ureueng pakèk bajèe khamis ka, tapi khamis berbentuk tuboh, apalagi jilbab lam sawak keunoe. Ah. Mat, anu, mat. Ah. Bajèe sempet ka bak honda jalan, mana batèe lagi bani. Iloh mungkin, kira. Ureueng nyoe meucawa ié kupi, bak keudè kupi, ro kupi hana jaya. Karena ureueng nyoe jitôb dalam mana-mana. Sama dengan anda pencipta dosa. Nyan gohlom tapeugah lam gampông ngon daster tan jilbab. Ureueng inong bèk ilèe laan lôn peugah deuh daku. Lakèe meu'ah, nyoe likot aki, ya, nyoe likot aki. Nyoe likot aki nyoe hana khilaf, ban peuet mazhab seupakat. Likot aki ureueng inong aurat. Ilôn neuwèk-wèk lam gampông daster seutengah tiang. Apa putéh? Ipha beukah tungut dia pun. Mampu tanyong man. Oh, bawa dulu. Meunyoe bak likot aki nyoe hana khilaf, meunyoe bak sadat, meunyoe bak cadar ada. Mazhab Syafi'i ulama pertama wajéb cadar. Ulama dudoe mazhab Syafi'i geubolehkan tanpa cadar, maka pendapat nyoe dikuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Dikala ada keluarga kita yang pakai cadar, kita perlu akui dia suatu tingkatan mustahabun. Kamoe nyan gobnyan ngon lôn. Tapi lé geutanyoe nyoe, nyoe masalah di likot até hana khilaf. Tajak mulai bacut-bacut. Dia pakai stocking sampai. Kita nyoe si beuna akai. Nyan hati-hati peue huköm. Neuron roh keu rumoh hana jilbab. Ikeu lakon. Hai mai halo ayah ka tapakai jilbab. Alah idon pih meuikeu rumoh. Tho ngieng. Paléng-paléng keu Rusuli dah deh. Ma Rusuli nyan tho. Hati-hati ya, melecehkan hukum murtad. Nah, deungoe mi. Gara-gara pakaian terjadi zina, neutôk bajée teutap kok. Berbentuk lengkak-lengkok tuboh. Memang meunyoe meulikot lagak aneuk. Meunyoe uroe nyoe hana peutatham lé ureueng ma. Meunyoe ka peugah hai meutuwah bakal meunan ka sôk bajée tungku nyang peunteng hati tu bayi. Kok glak ke? Nyang peunteng hati beugöt. Boh lé, yue tôb aurat luwa nyan teungku yue peue syariat nyang yue. Peugöt até teungku nyang yue peue syariat. Syariat, meunyoe meunan ban dua syariat. Muphom? Teutakheun peue teungku bèk keu kamoe, kita sama-sama pendosa. Syurga bukan milik teungku, neraka belum tentu milik saya. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, akhir zaman akan muncul kalimat hak yudillu alal batil. Aléh nyang meunan keuh dua ubé. Kalimat beutôi nyang ikheun tapi salah. Ya, jadi bahaya that bagi kita nyang nunggu bahaya that. Memang untuk kita di muda tu. Beutôi tu lah. Atau-atau nyang beutôi kita kembali. Sôk bajée keutat cantik, sôk luweue keutat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajée keutat bèk lé tangieng. Siluweue lé jih meubèk tahawa. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakèk bajée bèk keutat-keutat. Nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Nah, ni, ha. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara media elektronik. Oke, nah, nah. Nyoe HP nyoe leubeh bahaya bak burông tujoh. Lam HP nyoe na Quran, na peue Quran. Meunoe lôn peugah. Aneuk agam, aneuk inong droe jiéh lam kama keue, droeneuh kama likot. Na aneuk agam cowok jih ikeue, ineuk peugoe aneuk dara droe ngon burông han teugai. Itet keu munyan bak jurông. Itet keu munyan. Ibeudôh atap keu munyan. Ibeudôh jaroe keu munyan. He, hong dadat nau nau bat ruboh pisang bu, ruboh pisang klat. He, jen pari gunong kong, gunong rute, gunong rudong, sapat tiga gunong bak kèe. Pugoe si Fitri, aneuk bang baka. Huh. I Fitri lam kama iseutah lé. Ngono tu. Tapi bila na HP nyoe, rrr, rrr. Ha, beuna lah. Ka teungeut ni. Ngon soe éh? Na teuhah jendela. Ka abéh. Meunyoe ka teuhah jendela, ka abéh, ka abéh bak. Ireuneuh lam kama teungeut ureueng beudôh poh 2 malam seumayang tahajud, lheueh seumayang meuratéb meulakoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aneuk lam kama meuratéb jih. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Ireuneuh meudoa lom, "Ya Allah, neupeujiôh bala virus corona." Virus lam kama leubeh bahaya bak corona. Virus corona isolasi 14 uroe, virus lam kama sibuleuen-buleuen. Amanah lôn, nyan kama aneuk inong neuboh jeurijak. Hana péng ngon leulah dusoe jeurijak, neubloe kayèe limong leumai, neubèh labang situ. Hayeue droen, hayeue jih lom, bèh na ulah. Teubiet seupôt, teukayak cok, teukayak seupupu. Teubiet ulah seupôt, tanam bang seupupu laén, na botak ka lahé bak ma laén. Bèk na ulah keu, ilmu putih aneuk droen bak na ilmu. Ci seutôt. Ci seutôt. Tapi kana gampông nyoe. Alhamdulillah, insya Allah, rapi uroe ya. Umi, ureueng chik lôn nyang berbahagia. Jaga aneuk neudeungoe, Umi. Ho gata nyang inong-inong, adoe lôn, kakak lôn, neuk, aci tasadari gob ya. Hana payah peugah introspeksi diri ngon batén nyang paleng halus. Dari umu gata SMA sampai ureueng nyoe, kita nyoe keudroe agam lôn cewek. Na jeuet lakoe meusaboh malam. Tuboh watèe, tuboh umu malam peugah haba hana urusan ka teungoh malam. Ka andaikan bulan, andaikan bintang pula bulan. Dek, untuk minta mukeurin dua tekan, meuseu na sinyak, meuseu aneuk lam nan kawin mata meuseu, nyoe tak itam sama dengan mai lah. Nyoe nyang inong-inong, oleh bicara, nyoe tiga doh-doh, ka pitu, apa haba. Teungoh malam, peugah haba, mata teudong, rukok teudong, pruet teudong, leumbot-leumbot bicara. Ka jeuet piôh keu malam nyoe sikrek, Assalamualaikum, dek, Waalaikumsalam. Bang, ayo peugah haba nyang dah. Kalau ureueng dakwah na cinta, lôn cinta. Kalau abang cinta sama adik, buktikanlah adik di kantong kawan. Ya, betul. Mama tah yule. Aneuk inong lawét nyan nyang buyueng meusawa. Ya, adik dah bubuk. Udah, Bang, jangan lupa pakai selimut, nanti adik kedinginan, masuk angin. Nyan bak ibu, "Ya Allah, abang itu perhatian banget." Nyang ma tukang bloe kado, ada tu. Nyang deuh nyang keuneuk, adik na makan. Jangan lupa makan, adik sakit, jangan makan yang pedas-pedas. Nyan di nyan lhèe uroe lhèe blah hantu di. Ya Allah, kok perhatian banget, kok bakai tu. Ima ikan bu geutagun geupeu'ah lom. Hek tu hôi ada pada kau ma. Kita oh teungoh ka jikeumak keunan song-song di lôn. Nyoe buka aneuk keunan. Beuraya tu. Ho ka aneuk aduh. Ombo ma. Oh, ombo. Oh, tapi lôn yakin dari dalam muka juga akan mulai. Ah, malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh uroe, nyoe uroe nyoe. Ah, bukan awak masak nyang lôn peugah meunan beuna. Ya Allah, keuneuk meuruga. Ada jam jak jiôh. Beleh, poh keudroe. Pakon poh lhèe nyoe? Pakon poh lhèe ka lheueh jak treuk, ha? Ha, ha, ha. Nyoe nyang kheun-kheun poh lhèe dong nyan, dong kong. Bèk woe, bèk woe, bah. Siap. Cito, siap. Tinggai dong bak woe dong. Bukai lé. Ka beureh masalah teugah nyan. Saboh teuk keumungkaran nyang brat that-that lam gampông ureueng nyan teuanggab sepele, riba. Nyan peuté tamong Honda Revo itam jauh. Na BLK tam BLK. Lagèe pasukan ninja awak nyan, bajèe itam, lumpu itam jak gampông. Nyang geukheun riba, nyoe neupeugah su bahasa uroe-uroe. Utang péng 1 juta, bayeue leubeh 1 juta, baik nyang leubeh nyan 1 juta 100. Nyang mana leubeh nyan sesuai janji lam akad. Nyoe tapeutang péng keu droe 1 juta, neusetor, setiap setor bayeue 205 leubeh. Atawa 220 ribèe. Limong goe bayeue paih 1 juta 100. Keupeue neupeuleubeh nyoe keu nyoe keu péng hék kamoe riba. Nyang mana peuleubeh nyan lagèe lam akad, ijih meunyoe peutang 1 juta, bayeue 1 juta. Nabi na geuyue peuleubeh bayeue utang na kon meunan cara. Lôn mutang péng bak droe 1 juta, lam harapan droe bayeue 1 juta. Watèe lheueh lôn bayeue 1 juta, lôn cok laén lam keh lôn 50 ribèe. Hai, neupat seudeukah lôn keu droe 50 ribèe. Teuka trép péng droe neukat bak lôn. Geuyue, keupeue nak seunang até ureueng peutang. Dubna teungku bahaya riba. Lam kitab Syarkawi Ala Tahrir, jilid kedua bab riba. La'ana Rasulullah akala riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Neulaknat lé Rasulullah ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, wa kitabah, ureueng tuléh-tuléh riba, wa syahidah, saksi riba. Hai teubiet péng riba meuhana saksi, hai teubiet péng nyan meuhana ureueng, ureueng ureueng, ureueng cok, ureueng intat, ureueng saksi, keunong laknat bak Rasulullah. Tanyoe tamulod tujuan cinta keu Nabi, nak meurumpok syafaat Nabi, tapi udeb lam riba. Gampông nyoe na cok-cok péng nyan? Na peue hana? Lôn mohon bak Pak Geuchik tolong neupeugöt peuraturan bèk lé cok péng nyan. Nyang cok péng riba bék neutem bi lé BLT, bék neubi lé PKH. Nyang cok-cok péng riba lé tapeugah hana jideungoe, khauri i rumoh jih bék peureumeun, keucuali maté lheueh deungoe ka abéh urusan. Khauri udeb ipeubuet keudroe nyan. Bah beukeujam nyoe. Tolong peugöt spanduk. Kami masyarakat Gampông Pulan Meuseue menolak keras bank keliling dan rentenir. Hai keu kaya nyoe po. Aci neupeuleumah siat bak lôn, lheueh lôn treun dakwah lôn preh droeneuh. Ci neupeuleumah siat bak sigam nyoe. Ho na i gampông nyoe nyang ka kaya, seulama cok péng rentenir nyan ho? Hana. Leubeh phét udeb masa konflik. Gasien di ureueng tapi hana maté deuk di Aceh. Uroe nyoe tanyoe hana beugantung lé pada Allah, ka beugantung bak manusia. Padahai leubeh susah bak neucok péng nyan. Hanjeuet neuduek payah neukeureuja, payah mukat trok, payah mukat gorengan, payah mukat teuh uroe peue na ngon bayeue utang. Pakon teuga tamutang, teuga that peuturôn hut teuh uroe. Pengen nyoe, pengen jih, pengen nyoe, pengen jih, pengen. Na ureueng meukawen lapan droe lam gampông, lapan macam cok keulhèe. Gob meukawen tanyoe beu ija péng keulhèe. Hana peue, na ladôm keulompok cok bajèe seragam, meukawen aneuk gob, tanyoe mumang cok seragam, utang. Nak meulakoe kaya that nyoe. Nyoe karu lôn lakoe, nyoe lakoe gob. Sabe droe bajèe keuneuk lôn sapeue lôn droe. Bèk neupeusaban lakoe droe ngon lakoe gob. Lakoe gob keupala PU, lakoe droe EU. Muphom? Muphom jiphom? Kan beungèh lôn, lôn peuingat. Nyoe bèk lé na riba lam gampông nyan deungoe. Ini kui mu na kuboh-kuboh ya, Pak. Allahumma idfa' 'annal bala'a wal ghala'a. Hai, beutôi lah, bala'a, ghala'a. Itanyoe bala ka jak laju. Laju. Peugöt lé zikir, peue zikir, zikir tulak bala. Bala jak intat gampông. Kata dia, ona-ona rupanya dalam tu yang ditop kan. Gadoh peugah agama, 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 ilah itu. Ya, meunyoe meunan, pajan barô fungsi sembahyang geutanyoe, maka hakikat salat itu empat. Hakikat seumayang peuet boh, deungoe beugèt, deungoe beugèt. Nyang peurtama, tamong lam seumbahyang bil ilmi. Harus beuna ileumèe barô beutôi seumbahyang oleh Allah. Umi, na seumayang, Umi? Tiep malam 17 rakaat, salat zuhur jam poh 4, Pak. Na seumayang, na? Na seumayang? Rukon seumayang berapa? 13, nyang phôn? Ha? Padum boh, Umi? Lhèe. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk lima, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Nyan rukon seumayang kon meukaleuh meuapai. Tabagi lhèe beuna rukon kalbi, rukon kauli, rukon fi'li. Lam seumbahyang watèe seumayang beumeuri, nyoe tamong lam rukon kalbi, nyoe nyang kubaca nyoe rukon kauli, nyang kubeudôh-beudôh duek nyoe rukon fi'li. Teungku, ilôn hana teubayang sapeue. Lagèe hana teubayang sapeue nyan, nyan keuh meunan sapeue tan pahala. Nyang keujeuet lheueh seumayang brôk akai. Ureueng seumayang kon ramé pih kon brôk akai. Lam seumayang brôk akai ureueng. Nyoe taraweh karab. Ureueng peunoh malam phôn. Allahu Akbar. Jamaah ikut. Allahu Akbar. Hai ureueng ramé tu pergi. Blang duduk ateueh jakrong kok. Baca dengan mangga. Teuh motif ingat, nyoe jakrong ibi lé caleg warga jumlah. Ui, tok lom jakrong papa tai ka maté, maté tok jakrong nyan. Pas sujud, Allahu Akbar. Dia ikut hati tok buka-buka. Ya Allah, ku ancô ti. Ku mati ha awet. Teubiet masjid, gadoh silap, teunak lom. Tumpang ié nyoe, tumpang ié, tumpang ié masjid. Ya, kalau dia nyoe buat budak masjid lagi. Teh anak muda ikut berapa ni kalau cik budak ada. Ya, itu banyak masjid mai. Dia peduli. Bak mai kan tadi. Itu dia okey. Kok mai pulang dia? Mai pulang dia. Ka keu gob nyang troh silop biet pancuri, bak mai kan paléh, ka hék geupék-pék utang-utang, geubeudôh nyan geusok silop gob, nyan peue kheun. Lheueh buet ubena ureueng lam meuseujid mandum cok silop gob. Nyang hana cok silop gob, teungku imeum kah hana geucok, hana geuteupeue cok lé kabeh. Na makna seumayang. Pakon hana ileumèe teuntang seumayang? Geutanyoe ureueng inong lam traweh, jak deungon traweh, woe traweh keu gob. Nyan nyang woe keunan, woe keunan, nyang woe keudeh, woe keudeh. Lhèe-lhèe droe. Hai. Si Elna kan, rumoh nyang paléng tinggi teumpat. Meusigoe hai jak traweh. Nyang seumayang nyang keupeue nyan, ka geurugoe. Nah, nyang keujeuet teungku muda pakon hana manfaat seumayang, hana ileumèe. Di antara lhèe boh rukon, 13 geubagi lhèe, nyang paléng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli mazhab Asy-Syafi'i beujeuet deungoe keudroe. Kadar normal, kon kadar ureueng klo. Ureueng klo ka geupuk rode. Geutanyoe, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet. Na uroe nyoe model seumayang ureueng abah meu'en tu tai teubiet. Han sah. Saboh teuk hana teubiet su bacut pih. Nyan meunyoe na meuseujid lam umpang meusaboh. Na saboh teuk parah lom ban peuet boh mazhab han beutôi. Model kiban, Allahu Akbar. Nyan lheueh nyan teubiet sipeue kan? Biasa dipakai huruf nyan bak sin, nyan mandum teubiet. Allahu Akbar. Subhanallah. Nyan ban peuet boh mazhab, beutôi nyan na mazhab droe. Mazhab Syekh Al-Waswis. Waswis. Apa? Meunyoe hana ileumèe, jeuet keu buet seumayang. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Iyyaka ada, inoe na teungku imeum kok lagak tu. Geutanyoe lalè keu tu gobnyan, tuwoe keu makrat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lagèe ureueng gampông, "Ya Allah, pangeusi pandai imeum ucok pui mun di Arab Saudi." Roh kan? Iyya na tasydid. Lagèe sistem cara kheun ie awak Pidie. Iya beutôi nyoe. Ha, i kan? Kamoe Pidie kan i, iya. Iya. Iyyaka na'budu, kepada Engkau kami sembah. Kadang tasydid, iyyaka na'budu, kepada sinar matahari kami sembah. Nah, bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Toh jalan sirata. Inoe sad di sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Hang mak lôn rumoh lôn binéh neuheun. Ôt noe ka rayeuk lôn gohlom na umpung bieng nyang tupat gohlom. Teutap umpung bieng sikok hingga ureueng lhok bieng ngon butôi sikok. Meunyoe nyan model seumayang akai-akai geuakai bieng. Ilôk lé umpung droe, teubiet umpung droe, ilôk lé umpung gob. Seumayang-seumayang, peurumoh gob, peurumoh gobnyan, lakoe gob, lakoe gobnyan. Asai lagak inong gob, tika mublek-blek mata. Ihdinas siratal mustaqim. Na peureulèe jak beuet? Na peureulèe jak beuet? Tolong neupeuudép beuet lam gampông. Nyoe harapan lôn bak para tokoh-tokoh gampông, hana cara laén peugöt ureueng. Aneuk muda beugöt, ureueng tuha beugöt, generasi beugöt deungon beuet. Bil ilmi hayatul Islam, hanya deungon beuet Islam akan udép, Islam akan maju. Umi, kita ôt di Raya, na hawa Islam beujaya keumbali. Nak hawa Islam di gampông tanyoe beumeusyariat keumbali. Satu konsep bil ilmi hayatul Islam. Aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Aneuk miet leubeh-leubeh lom. Hadih Nabi keu bukti Islam ka mundur. Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa ismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Islam hanya tinggal nama, Al-Quran hanya tinggal bentuk. Peue makna? Bandum geutanyoe bak KTP Islam, tapi sedikit kita yang paham tentang Islam. Betul? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit kita yang mampu baca Quran. Betul? Lam puasa ci deungoe ureueng beuet. Nyang paih ureueng beuet mulai nyoe traweh 'oh poh 12. Na deungoe geuneuk nyang dua-dua. Roh geubeuet mai rama kamoe tawoe beuet. A'udzu billahi minasy syaithanir. Roh, roh, roh. Tapi rama ka agak mulu beujawa baju. Begitu poh 2 poh 3, hana teupeue lé, keucuali awak dayah nyang woe. Hana teupeue lé, bismillah, lagèe roh, lagèe Muammar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, keu ureueng gampông, ya Allah, aneuk Ileman kok goe buet. Nyang ukeue nyan hana teupeue lé. Inna muqtaridun. Duduk. Ka teujadi peue? Nyan contoh. Nyang keudua, jameun rata gampông, rata meunasah. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jameun rata gampông, rata meunasah, malam Jumat meusapat aneuk muda u masjid u meunan, kubuet baca idala, ureueng nyang na muda. Tolong, hana lé, Pak. Jameun. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Oh, tajak lah. Tajak gampông blah teh kalau ilong. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna. Na jameun tanya? Oh, nyoe na meuta? Na. Mupat-pat na, mupat-pat hana. Jameun udeb muda-muda lakoe droe na, geutem jak meuseujid, geutem azan Maghrib, suboh geutem jak. Inoe cit saôt meuseujid kon galak ka. Nyoe nyang azan di meuseujid nyoe, aneuk muda peue ureueng tuha? Ha? Ureueng tuha. Teuma aneuk muda. Tiga-tiga aneuk muda, tiga-tiga ureueng watèe geuazan lé ureueng tuha kiban hi. Peue geumpa meuseujid na deungoe meuseujid na. Bak geujak Maghrib trok-trok ni. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuha. Nyan, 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 nyan. Nyan, nyan, geubah-geubah kan jaga, sama deungoe. As-salatu khairum minan naum. Seumangat agama lagèe nyan. Nyang beungèh buah nyan hana azan lé nyoe. Idong na azan laju. Peureulèe peugah ciptakan generasi. Aci aneuk muda azan, masya Allah. Neudeungoe putré azan, musuh takot kita. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Mangat. Na mangat. Awak merdu. Lam traweh aneuk muda dari hana terasa 23 rakaat. Allahu Akbar. Tanyoe jamaah hana teungeut, teungku imeum raya tu ka na mata muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. contoh nyan. Bèk na teumai lagèe geuteupuk lé malaikat. Nyan contoh, watèe Amir beuraya keupakat Teungku Imum raya, Teungku Imum muda jeuet geupancéng suasana jamaah di likot makmum. Teuma meunyoe Teungku Imum umu 70, kiban geupancéng, geupancéng pada. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Watèe amin beureh lom. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berikut. Hai. Aneuk muda deungon itu sebenarnya kacok bak sini masjid, geurincam dah duit. Alamak, awak kau sudah aku ibu, ha? Kita belum makan, aku mak sudah ilmu, ha. Nyan kan makna lôn nak kheun keu Teungku Imum tuha, bukan. Mana generasi kita yang bisa kita andalkan ke depan? Nyoe hana pike ureueng nyoe, nyang na susah tanyoe, pakri aneuk lôn hana pat iduek, pakri aneuk lôn hana peue pajoh, dit ureueng chik nyang susah, pakri teumaté lôn, aneuk lôn ék teujaga agama droe, ya Allah. Cit aneuk muda, mandum aneuk muda keu lagak, bila tarawih aneuk muda, "As-salatu tarawih rahimakumullah." Aneuk muda, ilikot gadoh deungon. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud. Aneuk muda. Imum tuha, bila tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal Malik. Ureueng inong likot. Subhanallah. Ha, keujeuet aneuk muda, aneuk muda peuman, peuman. Seupôt singoh, inong buka puasa bak Kak Nur Jannah, bak Kak Rahmi, bak Kak Fatimah, dah habéh. Meuliat Allah, pengumuman. Seupôt singoh khanduri bai Fatimah. Hana pan. Meunyoe meunan na pengen mak beuaneuk muda ikeue mak. Hei para pemuda, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda peduli keu agama, insya Allah Islam bangkit. Allahu Akbar. Ini kata pancing ada, kata pancing apa ni? Tapi Jawa kata Allahu Akbar, butuh Allahu Akbar. Ya teh, kata pancing ada 20. Kan cewek dia. Hana tegak tuboh laju bus langsung secara kontan. Allahu Akbar. Hana tu. Karena badai inoe roh langét. Lôn dakwah 2018, Cingkareng, Rias, Depok, dan di Pasar Minggu. Saya lôn keu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan bah teuma, ya Allahu Akbar. Nyan takheun boh leukah, toh kèe. Allah ya Karim. Umi ureueng chik lôn nyang berbahagia. Nyoe lôn mohon bak tokoh. Nyoe jeuet lapor babah nyang pih. Lôn mohon bak tokoh gampông tulông neupeugöt kanun desa. Teuntang ureueng beuet, bèk tapeugöt kanun meukarat-karat keu binatang teunak. Hana arti tapeugöt kanun keu binatang teunak, po teunak hana meukanun. Tapi meunyoe tapeugöt, tapeubeuet ilèe po teunak, teunak-teunak gèt keudroe. Pakon teunak lheueh-lheueh po teunak hana paih meuteunak. Jadi, tapeugah, peraturan dari ureueng po. Peugöt peraturan beuet keu ureueng tuha, keu aneuk muda, keu aneuk miet, remaja, SMP, SMA. Nyoe deungoe buet. Lôn yakin pasti dapat geucicipi oleh tokoh gampông nyoe. Nyang peurtama, tapeugah peraturan keu ureueng tuha, teken keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, hôi masyarakat lapan nyoe. Apabila geupré beuet siminggu, lam siminggu sigoe, sibuleuen dua goe geupré beuet meutai-tai. Lheueh pré beuet, beutôi nyoe lah hana geujak beuet keudua goe, singoh beungoh beudôh bak geuchik goe saka 2 kilo, ba bak rumoh ureueng hana jak beuet. Hai, bèk tadeuek gob tok tan saka. Jok saka ilèe ya. Peugah, droeneuh Abu Wan ka neupré beuet dua goe, hana lakèe idin. Tiga teuk neupré beuet sisuai lagèe kanun gampông. Lôn keuchik ubena peurangkat-peurangkat lôn, leupah tangan ngon keuhidupan droeneuh, keucuali keumatian, lheueh meuteumiyueb abéh urusan. Jak ba tunangan aneuk, pernikahan aneuk, intat linto, preh raya barô, jak Samadiyah, bèk neupakat kamoe neujak keudroe. Saboh. Nyang keudua, keu aneuk muda juga lagèe nyan. Nyang aneuk muda hana jak beuet, tugas keuchik hanya ôt jok NA nikah. Jak meunikah, ijak keudroe bantu, ilakèe pak keuchik hana jak. Nyang keulhèe nyang sangat peunteng keu remaja SMP, SMA. Aneuk miet SMP, SMA uroe nyoe hana akhlak meulimong. Lôn mi, glah sa SMP lôn jak sikula, lôn pura-pura piep rukok. Deuh pak keuchik lôn reugam rukok. Ya lôn pak keuchik geupeugah bak yah lôn. Aneuk miet lagèe nyoe bak pak keuchik lakèe rukok. Pak keuchik rukok nibak, kheun pak keuchik, "Manyak-manyak rukok." Nan teupeu laôt, "Pak keuchik bèk sok that, péng gampông kok jalan." Kok malèe aneuk miet lagèe nyoe. Ilôn jameun kujak sikula ngon tangen, na ureueng tuha lôn kheun tangen, "Pak wa meu'ah beuh, pak nèk meu'ah beuh." Aneuk miet lagèe nyoe ngon Honda, na lagèe mah. Ikeue meusti gosok bak Honda. Iwoe ikeue Honda teh. Kui mung kadoa. Teh geuseumayang ka lheueh tuha tu. Allahu akbar kabira. Tahu lupa geude. Lo dengar inna sholati. Inna sholati, ya Allah, kui ngeng Honda dia. Inna sholati, inna sholati wa Suzuki wa Yamaha. Ingat geng-geng nyan tu Honda Ki, Honda Satria, ingat. Ha. Na peureulèe mak beuna beuet mak? Aneuk miet tulông jak jok beuet. Aneuk miet SMP, SMA na dayah di gampông dua boh tabagi. Meunyoe pengen dayah nyan beumaju, tapeugöt peuraturan SMP, SMA han jeuet na i rumoh wajéb jak beuet, dan bèk keudapatan bak kidèe-kidèe gampông aneuk miet SMP, SMA malam duek-duek bak kidèe. Tanyoe aneuk muda gampông jaga adoe-adoe tanyoe. Beujeuet keu satpam gampông sesuai teucantum lam kanun. Anak muda jadi penjaga kampung. Meurumpok SMP, SMA muwét-wét hana jak beuet, tanyong pat jak beuet. Oi lôn jak beuet bak imum chik, peuék likot Honda jak intat. Ha, iwoe beuet mantong iduek bak keuneuk kupi, jeuet support na iwoe u rumoh. Lôn yakin, hakul yakin. Dayah lam gampông maju, generasi berakhlak. Nyan cit pike. Meunyoe hana tem bantu dayah nyang na lam gampông ngon peuraturan, ka dôh bak neuharab-harab nyan dayah maju keudroe, insya Allah dayah nyan la hayyun wa la mautun. Han udeb, han maté. Han udeb, han maté. Aneuk miet beuet lhèe krèk, dua krèk meunan lé. Pakon hana kanun gampông. Nyoe lôn mohon keunan beuet. Idroe leupie mak lé jak beuet. Na nak beuet mi. Soe le ureueng agam jak beuet ngon ureueng inong. Nyang beutôi. Pidie Jaya jamaah Gunong Tabin 25 ribèe. Nyang na ureueng agam 25 persen, 75 persen mandum ureueng inong. Sampai kukheun lôn nyoe peue janda mandum nyoe. Hai lôn wakil bendahara, 2 thôn meulikot lôn teupercaya wakil bendahara. Jak meutamong jamaah lôn tadi data gampông. Dak ureueng inong tok-tok ureueng agam hana galak. Ho neulakoe deungoe lôn. Dari dua. Dalam depan ni. Bèk teubayang keuwajéban lakoe hanya puwoe breuh, puwoe eungkôt, puwoe gulèe. Kon nyan tok wajéb keu bang lôn. Keuwajéban lakoe jaga peurumoh bideung syariat. Peurumoh hana beutôi pakèk dukon, meurusan ngon lakoe. Peurumoh hana beutôi tueng seumayang, wajéb peurunoe. Peurumoh hana beutôi manoe junub, wajéb peurunoe. Peurumoh hana beutôi meusuci eungkôt, wajéb peurunoe. Peurumoh hana beutôi meusuci ija krông pakaian, wajéb peurunoe. Sampai-sampai lakoe payah peurunoe, trok bak masalah halangan peurumoh. Bèk nyang ata nyan carông ka abéh halangan. Padahai putra geutanyoe, hai, pajan jeuet seumayang? Nyang keuh ayah, ha? Sang-sang kan, tanyoe rab meugreb abéh halangan lôn. Surah peubeuet peurumoh, meunyoe abéh halangan rab meugreb, berarti mantong watèe seumayang asa. Walau cuma lam takbiratul ihram lé nyang kai tamong meugreb, Gata wajéb seumayang asa, wajéb qadha luho, kareuna ka mugréb beudôh jak manoe, seumayang mugréb, qadha asa, qadha luho, wajéb. Ateueh lakoe peurunoe tanyan. Aci seuôt ureueng inong, dari ujong sampai keudeh, aci seuôt. Seulama neumeukawen, na ka pernah geupeurunoe lakoe trok keunan? Beuraya na. Oh, lakoe deungoe. Adoh di mangkong dah geubi riok, apa ini yang sakit-sakit droe geubi? Ha, beutôi, si po meukeudroe ganjil. Baru ujong lah meukeudroe ganjil. Ha? Memang nyoe bak buet kheun geulakon keu semangat. Alah, ya peurumoh. Nyang keujeuet Umi payah jak beuet na deungon Umi. Terbentuk kehidupan yang jroh gara-gara rumoh tangga akan gèt meunyoe na ileumèe. Pakon rumoh tangga krek-krok hana ileumèe. Ureueng inong hana ileumèe, ureueng agam hana ileumèe. Rumoh tangga dua konsep, saling pengertian. Ureueng inong meungerti lakoe, lakoe meungerti ureueng, nyan konsep. Soe hék ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng lakoe tu. Soe hék? Hék ureueng i, pakon? Ibu derajatmu tiga tingkat banding ayah. Nyang meunan kan? Ureueng inong mengandung, melahirkan, menyusu. Idéh. Jadi, Nabi geukheun soe hebat mak ngon ayah, ummuka, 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 abuka. Lhèe goe kheun keu mak, saboh kheun keu, lhèe boh mak, saboh. Lhèe boh mak, saboh. Muphom lhèe boh mak, saboh. Muphom lhèe boh bak mak, saboh bak. Oh, ka seunang lagèe nyan. Peugah bak mak melahir, menyusu, nyang keujeuet hon lakoe neudeungoe lubang, itu usui beurol, beurol, beurol. Oi. Bak saboh uroe na sidroe aneuk muda ijak bak Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Ideungoe teuk Saidina Umar, nyang geukheun meurangkapeue lé peurumoh geuh. Saidina Umar ureueng paleng kreueh mak. Sigohlom Saidina Umar tamong Islam, ubena sahabat nyan takot keu Umar. Pih peubitung tamong Islam Umar, kok leumbut Umar, ngon soe, ngon peurumoh. Geukheun meurangkapeue lé peurumoh hana geuseuôt meusikrah. Geuteubiet Saidina Umar meurumpok lah ngon aneuk muda nyan. "Wahai anak muda, peue na?" "Umar, lôn ingin lôn nak curhat sesuatu bak droeneuh teuntang peurumoh lôn." Aci peugah teuh aju. Seuôt aneuk muda nyan, "Umar, tapi han jadeh lôn peugah lé. Pakon? Lôn kalon peurumoh droeneuh leubeh parah bak peurumoh lôn, peue peugah malom." Seuôt Saidina Umar, "Wahai anak muda, kita para suami harus sabar menghadapi istri. Pakon meunan? Terkadang-kadang istri itu pendek akal." Oh, beuna kan? Meunyoe neupake, meunyoe hana, meunyoe nyan kata. Meuseu kamoe hana tem kawé ngon droeneuh, teukaru nyan gula kami. Kalau gula nyaman, iloh na kata ya kau aku. Idroe nyak lek-lek lôn, belom cit. Tiang na galak aku droeneuh. Galak hana, aneuk ada jawab. Nyang keujeuet lakoe nyang carông meuhadapi peurumoh, bèk ôk lé konsep. Kiban geupeugah idéh, istrimu tulang rusukmu. Tulang rusuk itu bengkok, jangan diurut, patah, tapi digosok. Taeu muka meukeureu'oh hana that, gosok ngon ôn ijo. Brat meukeureu'oh ôn biru. Brat lom meukeureu'oh kapeuet uroe ngon ôn mirah. Han puléh ôn mirah, ba keudè lôn seupôt putôh ata kuneng. Insya Allah lam uroe tarek cit. Man lakoe meucarông, teuh peurumoh pèk-pèk teubiet laju. Teubiet laju. Dua uroe telepon, beutôi hana yue uroe telepon. Assalamualaikum. Peue? Nyan bèk, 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 keucék panas lom. Woe bèk hana payah woe tadi. Nyan bèk woe. Itamong keu peuet uroe telepon balek kiban. Peue kiban? Kuwoe. Hom nyoe. Ah, nyan ka jeuet woe berarti. Sabab ureueng nyan keuteulida si bacut ureueng woe hana mangat. Han jiwoe, iya berarti. Han keunoe nyoe, nyan jeuet woe ju. Nyan trok rumoh bèk yue sapeue, ka boh bu, hana payah boh bu, boh keudroe. Nyan ka pèk-pèk beutôi keu hat jak manoe. Peue manoe? Takot bajèe jak manoe pakai. Hai, ka bloe meuh bloe manyang. Nyan pasti beutôi. Jak. Mata keumang inong paleuet geuboh budak keu tubai. Ikheun lé gob pakon mata aneuk kak, rubah keubunoe bak mon. Han peugah di gampông, hana nampak meuh. Ya, nyan nak kheun bak teumpat hana nampak, oh, keu gob. Kan? Itulah butuh suami yang pengertian. Nyang keujeuet droeneuh peureulèe bèk tarông lakoe, abah bèk teublèe. Abah bèk lagu cok. Asai kawoe lakoe kamoe nyet-nyet, kok sakét até jih. Mangat that. Posa sabe woe malam. Ikot rumoh jeurang ngon ni. Kok pernah jeuet ureueng agam? Duek bak galak droe nyan, nyan dah boleh até sakét na. Ladôm ka meunan, pat woe. Woe bak keudè. Keuluwa boh keuluwa, keudè soe? Keudè Bang Bi, keudè Bang Bi dah. Aneuk Abah Maé, keupeuet Abah Maé dah, palak lakoe Abah Maé ma dah. Taruhan. Ha. Peucit teuh geuwoe lakoe. Ha. Ayah na hék, hék. Lôn peugah ié jeuet, jeuet pu ié, ka peugah teh-teh tarek. Ha, meunan. Jak likot, cok cirik, boh buk teh, tarek ju. Gampông lé, ureueng inong geumanja ngon lakoe. Hai, lôn peugah bacut konsep jeuet bèk jak lakoe laén jeuet. Ilôn kupeurunoe bak mi nyak rumoh. Hai, lôn ureueng jak. Imeulaboh sigoe minggu. Bacut Aceh Timu muphom uroe. Kita tu pendakwah-pendakwah jameun rata-rata dua boh rumoh. Saya, meunyo bèk kubuet lhèe macam. Insya Allah, aku tak berpaling ke lain hati. Peuta, nyang peurtama kah beujeuet buta mata lôn. Nyang keudua kah beujeuet kacut takue lôn. Nyang keulhèe kah beujeuet ikat gaki lôn. Peue makna peubuta mata lakoe? Percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Geutanyoe kai lakoe tanyoe, oh, kita lôn dukon geujak, inong bak tuwoe inong droe. Nyoe teuh lagèe, nyoe duek malam nyoe lagak lagi, kahi ureueng deungoe. Kahi lah kahi, muka putéh, bibi kahi merah baju. Nyoe teuh geuwoe lakoe rumoh, ya Allah, lagèe burung tok-tok. Bibi suklang, na lagèe nyoe beutôi listrik. Nyang ka jiteungoh cit lagak lom, gara-gara geuwoe lakoe poh lhèe, nyang jiteungoh lhèe buka kapi. Nyoe duek malam nyoe ka jeuet. Boh budak-budak duek bak kelas, hak geuwoe lakoe com jaroe. Ma. Pasti geukheun. Oh, ho dong jak. Hana ya, man lagak rahi bah. Lôn preh droeneuh, peue keu lakoe? Nyang beutôi lôn peugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe boh iték ijo pinang kuku mima pakai pinang nyen lom. Nyoe teuh geuwoe lakoe ijé, teuh hék leumak sawét, teuh u rumoh, teuh utong sawét rumoh lom. Yuk moh keunoe geujok, ya Allah, soe bak trai rumoh lôn. Ya até deungon paneng kong, ya Allah. Oh, lagèe sarimi maté kompor ka keumong. Ibajèe lagèe ikab biasa ka mupeuek-peuek, ya Allah, ya Karim. Peulagak bacut, na deungoe? Na deungoe? Ilakoe meunyoe peureulèe lagak peurumoh geuseutèe. Nyoe awak peurumoh lagak, jok, teupông, peureulèe lagak. Bèk peuhèk-peuhèk peurumoh. Taeu peurumoh dua thôn, baru dua boh aneuk lagèe moto trok hi ka. Mana meuta, oh, han boh teupông, ya Allah, ya Karim. Ka, nyang keudua, tugaih ureueng inong beucarông magun cut takue lakoe. Itanyoe kadang sigoe lakoe tahan péng, kok gasien lakoe. Beusideuk beulanja, takot gasien. Beudôh lakoe, beudôh droeneuh, bloe peue nyang jeuet. Hana péng ngon bloe teungku, cok pucôk-pucôk gondong jih. Cok gondong jih. Buah lakoe cok roh hana buah sapeue kheun, ayah hana peue-peue. Nyang penting ayah ka dua. Ilôn ka dua droe mantong keukeunang ilôn. Pakon hana peugah hai lakoe si El gadeh miwoe tadi. Man cok roh hana kuat, ayah teunang, mamak dah masak. Peukuat pucôk geurundong teupeuleumah. Geukheun lakoe mah hana sakét pruet, ikameng bak-bak lagèe hana sakét pruet. Nyang keulhèe tugaih ureueng inong peutracut aki lakoe beumanja ngon lakoe. Lakoe lagèe nyan cit, Nabi Muhammad sidroe panglima prang. Tapi Nabi u rumoh ngon Aisyah cukup manja. Pernah lam riwayat Nabi kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Raneuk inoe cak gilik. Ha? Hana keubon kurma nyang na bak sawét. Hana bak sawét nyan ju. Mama, Bapak ni lu. Agak hana lé ya. Beumanja bèk teuka tuha ka saboh-saboh. Ka lakoe keudeh keue, peurumoh keudeh keue, ya Allah. Nyoe malam nyoe tuha-tuha woe sukée lé nyoe. Ai, oh, nyoe. Na kompak. Na tinggai teumantong. Wah, wah, teh ni, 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 lom jameun. Rubah ni lah, keubeue na tinggai. Makanya, beumanja ngon droeneuh lôn teupeu ma, hai lôn, lôn ka lôn kawén. Geutanyoe manja ngon pasangan teuh buleuen phôn dah. Nyan dikira jibuleuen phôn lakoe teubiet telepon keu leumbut. "Assalamualaikum, Bang. Pat Abang?" "Ikideh, Abang woe jeuet. Lôn sidroe rumoh, mamak ka teubiet." Nyan lakoe kamoe lakoe hampa bri Honda lé butoe. Aci na meukawen meulimong thon ka lheueh meunan jalan. Pat nyoe. Ikideh, poh padum ka, poh 12, aneuk dukoh nyan laju. Igob sidroe rumoh hana yum gob meulimong. Nyan mata. Meunyo ban meukawen hidang bu lam kama pakèk talam dong. Bak abah lakoe na bu pih keu bang, adék cok bu bang. Aji meudua thon, ayah hana jak, jak keudè, abah di gampông, bèk kuto lom. Teukeujik kamoe teuka tuha-tuha meunoe mangat pajoh bu i luwa ngon rumoh. Kok gak akak warong. Teungku, peu ie lôn peugah anak. Lôn teuingat ni. Ibu nyoe, ibu nyoe teungku, nak kaya peugah teungku. I rumoh, na keu ayah neupajoh laju bu, ilôn keuduek keudè bak laju. Nyan bu yue toh raga, eungkot lamari, eungkot lhèe krèk, titrèk, nicok dua krèk, lubang minyak. Ilakon lé beliau bu. Ya Allah. Beuleuh-beuleuh lôn. Eungkot lôn, kotor nyoe, ya Allah. Jadi umi, konsep rumah tangga nyan kata. Beuna cit nyang lakée. Pakiban nak buat rumah tangga, poh yum ureueng inong. Di babah Saidina Umar, itanyoe ngon ureueng inong mesti sabar. Le that buet tanyoe lakoe nyang peubuet lé peurumoh. Nyang peurtama, peurumoh tanyoe tabeudôh éh beungoh ka masak. Tinggai pajoh. Nyang keudua, pakaian tanyoe irah digosok tinggai sôk. Nyang keulhèe, aneuk tanyoe saboh-saboh ipeususu 2 thon, na pernah peurumoh lakée bayeue. Hana satu. Oh, iya betul. Kok hai. Ilong rakah na meureupu, ilong gawe meureupu. Ya, mai lu di dapur. Ilakoe beungoh jak keureuja seupôt woe. Di peurumoh hana piôh-piôh keureuja. Beudôh éh beungoh magun, hana gulée, bu ka masak kuah hana geubuka kulkas. Na boh lampu jubah dari keubah Beulanda dua boh. Hai boh lampu jubah Jepang. Cang-cang croh nyan masak ayah pajoh bu, lé pajoh bu ayah jak u glé, beudôh peurumoh rhah pingan, teumanoe sinyak jak intat sinyak sikula. Woe nyang jak nyan seumurat adai ija 10 boh, 10 abée. Jeuem ka poh 11, beudôh peurumoh jak manoe, i teungoh 12 jak cok aneuk bak sikula. Bloe gulée, bloe eungkôt, geukarat, geumagun, geuleuhô pakon, geuwoe lakoe nak na peue geumamam. I lakoe geuwoe leuhô jak. Teumeupeugah lam kama. Peurumoh meupak éh, euntak ngon malam di sinyak meucéng-céng, ya Allah. Éh, malam nyoe, sinyak lam leumeng tho, iya. Na bak tem saboh hana. Tidak lupa tak harus banyak maknanya. Nyoe lagée Wahabi, beda pendakwah pada antum lah nyoe. Kalau pun ke antum, udang tidak. Ya. Dah bina. Malam teuh jaga sinyak dikeue ho teuh tabeudôh sinyak tajaga. Nyan jaroe ulée lôn mata ulée galon. Ibu duek pantai, teuh jaroe dayeuh meunoe. Neuk, mamak deungoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, ureueng deungoe kon kobom. Geumeuratéb lé mak, deungoe sinyak. Abéh ratéb, jaga sinyak. Nah. Owa, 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 owa. Tapi ureueng inong hebat, nyoe lôn mata ulée lôn kalon. Geucok sinyak jeuem poh 2 malam lam ayôn, geupeutreun, geuéh cok sapat, geubuka bajée, blub lam babah meukhab keunan. Neuteupeue kupike keudroe kuilok, ya Allah, paki jih keubah bak lôn, peue kubi. Cit lôn, lôn keubah lé peurumoh bak droeneuh. Nyan jaga sinyak di bak lôn bak woe keudeh. Peue neubi jih ki? Lagée tiek meuninggai. Mulai tiek lagée pubui. Na payah. boh yuem peurumoh. Oh, na payah. Hana teuôt dah beutôi. Apa? Nyan kok tenang, nyan pasti gua ke nan deungoe, nan deungoe, nan deungoe, beuna. Tapi droeneuh bèk umbông, han tamong syeuruga meunyoe hana ridha lah. Wajéb taat keu lakoe seulama hana maksiet bak Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Hana jeuet taat keu manusia bak buet maksiet keu Allah Ta'ala. Muphom umi? Muphom. Meunyoe meunan, han maju beuet lam gampông meunyoe kon deungon pahala jak beuet paleng rayeuk umi. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Jak beuet leubeh rayeuk pahala daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Seumayang sunat 1000 rakaat. Hai, kan? Alèh nyan pahala jak beuet, adak hana taba kicap, hana tatumuléh, hana tatumanyong, teutap meurumpok lagèe leubeh bak 1000 rakaat. Malah teungeut pih jeuet cit, Abi geuseumeubeuet lhèe ôn kicap, droeneuh geuseumeublah lhèe ôn bubun. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Kira bayi itu ikut. Kamoe kan pajan jaga watèe su glah ié kupi ting, ha? Iya. Ha, ié urina kan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama. Ya Allah, tawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubeuet saban pahala. Nyoe beutôi? Oh, nyoe beutôi. Aneuk mungken ureueng teungeut meurumpok pahala kon-kon. Ha. Neuundang ureueng Samadiyah di rumoh droe 20 droe. 18 droe Samadiyah, dua droe teungeut. Droeneuh po rumoh, watèe neupasoe pèng lam amplop seudeukah, na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubeuet? Saban kan? Oh, adak teungeut, beuet Abi, teungeut-teungeut ureueng nyoe bèk neukheun-kheun sapeue Abi. Neukheun nyang hana peue, teungeut, minggu keut, jak beuet bak bantai-bantai. Muphom? Muphom? Na rayeuk pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe janazah. Kunjong. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Na kunjong. 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi kunjong, neuba seudeukah. Sidroe droe 1000 droe 20 jak beuet na payah ba pèng 20 juta. Padum cit? Wai bèe, sibèe, sibèe, wai bèe. Kheun lom hana peue-peue, teungku kamoe ikhlas geuseumeubeuet. Beutôi, teungku ikhlas geuseumeubeuet. Sabab teungku hana peue-peue, beutôi teungku. Hai teungku, geupeugah lé abu-abu jameun teungku ka hana mita seudeukah. Beutôi, kamoe teungku hana mita seudeukah, tapi mita nafkah, bumbong. Ilôn geuh dakwah, masa-masa na kupike seudeukah, ha? Nyoe malam nyoe kudak na kupike seudeukah, na kupike. Lé pike lé nyoe. Oh, pike lé mati boh pikiran lé nyoe. Ka geubi, geubi, ha, geubi, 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 geubi. Umi, kalau pun ni. Ilôn trok Abiai telepon, teungku padum, teungku ujrah droe nyang dakwah keunoe padum kamoe bi. Lôn kheun ilôn kon proyek, na proyek tender laju. Sabab ilôn meunoe teuingat mi hana patok leka. Kadang geuneuk bi lé ka lôn patok, kadang ka lôn patok, na lé nyan kan. Ha? Ilôn bi seudeukah nyata, alhamdulillah. Teuingat lôn, para ulama geuseumeubeuet ileumèe geubi. Abu Manan, almarhum Paloh Gadeng, geujak bi ileumèe keu ureueng, ileumèe geubi asoe kitab, seudeukah duek ya ijok geutrok. Man lagèe lôn, bak peugah-peugah kèe di panggong, jadi seudeukah ka beungèh, ya beungèh. Hana beungèh keu lôn, lôn lagi seudeukah, 4 juta beujeuet, 5 juta beujeuet. Duek-duek Nabi, hana Nabi, saboh buet droe. Nabi Muhammad rô darah nyang meujuang agama. Igoe-igoe neupatah ngon ék unta ijok soe jok jih. Muphom? Duek Nabi, Nabi sijuta, alhamdulillah, neuwoe sijuta, berarti seudeukah lôn bak Allah sijuta malam nyoe. Peue seunang até lôn. Tapi ingat lôn paki jijok bi, ya Allah. Aduh, menurut lôn hampir piôh dia. Hana deungoe lé, ya. Umi ureueng syik lôn nyang berbahagia. Jak beuet beuseugoe-seugoe. Na deungoe umi? Ah, meunyoe meunan, woe bak that, salat kita tak diterima Allah kalau tanpa Itu kesimpulan dari bulan Rajab. Dua boh buleuen. Ada tak? Buleuen nyang keudua, Syakban, yang kita nanti-nantikan di Aceh sudah jadi adat, salat tasbih malam nisfu. Malam nisfu Syakban, malam diangkat semua amalan, diampunkan dosa. Tutup buku catatan amalan. Ada dua jenis orang yang tak mendapat ampunan, tak diangkat amalan. Yang pertama orang syirik, yang kedua ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi. Ureueng syirik hana peugah inoe, di ureueng murtad. Nyoe ureueng mukoh-koh syara, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Bèk gara-gara piléh keuchik jimeukab lam gampông. Gara-gara piléh dewan jimeukab lam gampông. Nyang duek dewan gob, nyang cok gaji gob, nyang peutheun ide tanyoe. Ban ka hana dukung ka beungèh. Bèk ka beungèh lé lôn. Meuhana dukung partai lôn kah ka syara lôn. Gob pajoh gaji tanyoe meukab. Na beungèh? Nyan bèk neubakée meuzalim, geubeukeuen bala lé Allah. Udép bèk meuzalimi gob. Salah saboh meuzalimi gob keuneuk peuleueh binatang. Lheueh binatang, kaméng, lumo, keubeue ipajoh tanaman gob, nyan droeneuh meuzalimi gob. Meunyoe lam kitab peue huköm nyan, saban lagèe su. Wajéb pulang. Ipajoh bungong janda bolong gob dua boh pot, wajéb pulang. Nyang peurtama ipajoh makanan, ipajoh tanaman. Nyang keudua, ék lumo droe nibak jalan. Meu-ék lanya gob. Pulang lôn moto putéh. Meulabô ék lumo droe bak moto lôn. Dosa nyoe. Neupeuleueh lumo meusaboh nyan. Nyang keujeuet nyang wajéb ikat leumo. Na blang nyoe? Hana. Hana wajéb pageue tanaman, nyang wajéb ikat leumo. Bahkan peue meunan, oh, ya. Di saat bungong ipajoh lé leumo, bungong jak bak leumo, peue leumo jak bungong? Satu bungong jak leumo. Leumo jak bak bu, sama dengan nyang payah ikat bungong peue leumo? Kita yang punya akal, okelah, binatang itu tak punya akal. Kita pemilik itu kan ada akal. Fungsilah akal kita. Tak usah bri lanya gob. Bèk meuzalimi gob. Hai Umi, Umi, eh, Umi. Kon lôn peugah keu leumo. Lagak-lagak manok. Manok droeneuh itroh ék bak plah rumoh gob. Inoe posisi gob droeneuh. Ibeudôh manok gob itroh ék bak plah rumoh droe. Na meuhi beungèh? Hana kul, ya. Manok gob itroh ék, bèk ka lheueh manok nyoe. Oi. Ka poh 12 watèe na sibuk ka. Peue nyoe na titèe watèe ka pukul. Ibeudôh manok gob itroh ék bak plah rumoh droe, na beungèh? Beungèh. Pakon cit leumo dan neupeuleueh na pikiran memang. Entak malam wék-wék leumo lam jurông badan. Watèe lewat baju bu saya badan. Ék leumo enam, ya Allah ya Karim. Inoe pidie tok leumo. Ipidie saré nyan dah leumo nyan teubak-teubak jalan inan ureueng. Lagèe jeuet udép bèk pilée gob nyan dosa nyan. Dosa. Dosa. Na ya dosa. Beutôi. Nyan leumo cok ikat. Bèk leumo ipajoh ata hareuem, peubloe leumo ka jak haji ngon péng leumo nyan. Trok haji keudeh neukubur rukon haji ka hana peubuet. Ka geuletak-letak punggong unta manok trok keudeh. Woe keunoe gampông peugah, hana ulôn kon, peue? Kujak haji phon, roh keudeh ibadah kubur. Kujak kali nyoe, lagèe-lagèe dua ku. Peue hana woe mampéh hareuem jak haji. Nyang leumo ipajoh tanaman gob, udép bèk meuzalimi gob, na deungoe Umi. Taubat kepada Allah, dosa teubagi dua, dosa ngon Allah, dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat taubat. Benci keu dosa, menyesal atas dosa, dan cita-cita nak kembali kepada dosa. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Allah Maha Pengampun. Nyang keudua, dosa manusia, tamah syarat saboh treuk, setiap manusia nyang bersangkutan lakée meu'ah. Ya, jadi lakée meu'ah. Na neukheun keu gob, teungoh neukheun, na neukheun keu Kak Ni, neujak bak Kak Ni nyoe. Assalamualaikum, Ni. Udah, udah, cukup, cukup. Kena kat tinggal gerak. Bahkan Kak Nurman klik ni. Aku malu ni. Tidak kau tinggal, aku dekat lagi. Udah tu tak ada lakoe dua kali ijak. Ijak kau putih lakoe mutlak ijak. Okey, mak. Lakée meu'ah. Nyang keudua, na neupeukaru lakoe gob, lakée meu'ah. Deuh, ya, deuh lah. Nah. Tapi mak meunyoe droeneuh beutôi-beutôi ya leupah ya. Cok-cok pintoe, nan peukaru lakoe Kak R deungoe. Assalamualaikum, R. Buka pintoe. Eh, Kak Fitri. Nyan meutuwah, R. Nyan meuingat, R. Kok raya kata, R. Aku dia peugah, R. Aku peugah, cuci dengan, oh, ku, R, tak kayu ingat. Maya kayu ingat, awak ku dah. Putra. Nak ingat ke, R, tidur yang kau ikut. Lakoe kah, tiga malam hana mo. Beutôi. Ngon lôn di Sabang. Beujeuet lakée meu'ah. Nyang geusalah beujeuet lakée meu'ah. Meunyoe kira-kira han beujeuet lakée meu'ah, bék gata ya soe neupeukaru lakoe. Padub peugah-peugah, kan nggak apa-apa mencintai suami orang. Ah, nggak apa-apa, itu tujuh dia fikir. Hati-hati, kampung ni, nyang keujeuet meunyoe na lakoe selingkuh, bék ilée kheun keu inong gob pelakor. Peureubot laki orang, inong gatai. Eh, tidak ada pelakor tanpa kalkulator. Pelakor peureubot laki orang, kalkulator kelakuan laki kotor. Muphom? Maka intisari bulan Sya'ban, lakée amphon bak Allah, perbanyak selawat kepada Rasulullah. Umi, hi meurangkasoe nyang meuseulaweuet siuroe simalam siribée ke. Han ilée maté ureuëng nyan yubasysyirul jannah, hingga dapat khabar gembira tentang masuk syurga. Neupeutaukéd ngon hadih laén. Hi meurangkasoe meuseulaweuet siuroe simalam siribée goe han disentuh tuboh nyan lé apui neuraka. Alheuh nyan lôn peugah saboh teuk amalan malam nyoe bak droe tolong beuramal nak neupeumudah rezeki. Insya Allah mudah rezeki. Hi meurangkasoe meuseulaweuet simalam 400 goe ba'da Isya. Lheueh Isya item poh 8, item poh 9, poh seulama ka lheueh Isya. Seulama gohlom tamong suboh. 400 goe seulaweuet. Kiban bunyi seulaweuet? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Neuulang 400 goe, geupeumudah rezeki lé Allah. Hebat that seulaweuet mak, hebat. Hana soe bantu laén mak. Bék neupeubuet adan umi nyoe ka tuha, mak meutuwah teuh lôn balan hi hana treb-treb mak. Bék neupeubuet adan. Hana nyang bantu tanyoe uroe kiamat hana seulaén Nabi Muhammad. Maka neupeubloe seulaweuet keu Nabi. Ubena ibadat mandum geutulak lé Allah kareuna ria, tapi bicara seulawat boleh ria, tak masalah. Neuseulaweuet keu Nabi, nyoe ka lôn ulang lom ata bunoe, neuseulaweuet keu Nabi. Tanyoe tapeugah cinta keu Nabi, tapi Nabi hana geuturi tanyoe mak. Neuseulaweuet. Maka ingat lôn watée lôn meuseulaweuet ngon Abon Buni. Di mana ada majelis sholawat, Nabi dan malaikat akan datang. Tapeugah lé seulawatan sigoe-sigoe lam meuseujid. Tanyoe deungoe, deungoe, deungoe. Daerah nyan na su raja seulawat. Di mana ada majelis selawat, Nabi dan malaikat datang. Bagaimana ciri-ciri datang malaikat dan Nabi? Tiba-tiba suasananya sejuk. Sejuk dan agak bau wangi-wangi dan lagée-lagée na asap, padahai apui hana. Nyan geupeugah lé Abu Buni, Batang Kuli. Nyang beliau uroe nyoe nyang nak pimpin-pimpin raja seulawat bak gampông nyan. Nyang keujeuet mak perbanyak selawat, insya Allah hidupmu akan nyaman, hidupmu akan mulia. Sebab nyang bék nyang penting. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lheueh seumayang neuduek 200 goe, 30 menit lheueh 200 goe. Bék nyak boh irama dan lheueh. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ribèe goe di mau goe. Kaum ni perbanyak selawat dalam bulan Sya'ban. Kemudian hana trép lé ka trok buleuen Ramadan. Apabila puasa geutueng lé Allah, maka tolong puasa dua, zahiriyah dan batiniyah. Geutanyoe zahir berpuasa, babah puasa kheundeuk kheundeuk ngon dalam. Sedangkan mata tanyoe, nyan até tanyoe, lidah tanyoe, tanyoe sikhan uroe beungoh dan ka puasa. Mulai lé jamaah suboh taéh, tabeudôh cok uroe jak u keudè bloe gulé. Paih trok bloe gulé ka jiteuek lé gob. Awak gampông di muka, "Hai kah, peue neuteupeue?" "Hana neuteupeue." "Hai, tika tanyoe paké lakoe nyan." "Tika dak, tika hana bacut rumoh." Oh, bukan pikir keu tika, mama hai buat paké ya. Apa dia balak-balak? Nyoe bukan. Kamoe agam dari beungoh, ateueh hana, hana beudôh-beudôh tu, teubi. Beudôh poh 4 teubiet u keudè jak mita ngon buka gadoh puasa. Nyang mukat es teler, ya Allah, di eka, boleh kan? Nyang mukat kuca, ya Allah. Ka Hasanah. Ingat nyan, di geupéh kuca, kuku nyang na deungoe. Urang ka buka mula kuca. Ma mata ho, lam kuca. Lam kuca dulu, lam kuca dulu. Ho pahala puasa, aku ho ni. Keujeuet mak meutuwah, Nabi Muhammad bak 10 akhé Ramadhan, lam riwayat Nabi hana lé geuteubiet lam keupeue meurajak malam Lailatul. Ulama mazhab Asy-Syafi'i sering didapatkan Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil, 21, 22, 25, 27, 29. Oh, teungku, meunyoe meunan kujak malam nyan mantong. Nyang keunyah hana gét. Kusit 10 akhé nyoe bék piôh-piôh. Adak jeuet ban hiburan bék piôh-piôh. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng agam, bék piôh-piôh. Bék piôh-piôh. Nyang keujeuet lé buka puasa bék lé that tilok ai beudôh. Teuka teungoh bukét nyan poh teungoh na ka tatawa meunyoe. Poh na Allah nyang ka geuh puna poh rurung. Kucai, risol, bakwan, mi caluek. Dia keunan lé, dia keunan lé. Ah, dikeunan lé. Duek sampéng meunoe, ibai sampéng teubiet. Dikeunan. Nyoe ié kaum Ahmad. Lewat moto ambulan apa? Atawa teungku bila tengah setel-setel ni. Allahumma lakal hamdu. Tes, satu, dua, dicoba. Ya Allah. Hati-hati tu. Kawan, jaga puasa. Ini kan ai teungku kan ada peugah. Biyup pawai buka. Oh, dengar pada surah. Sunat takhir sahur, dahulu beumakna, peue nyang pajoh sahur puasa malam. Hai pajoh laju pahala sahur. Nah. Inan neupajoh sahur dikala hampir-hampir suboh. Iya dan suboh poh 5, neupajoh buet 4.30. Peue faedah jih? Nyang peurtama hana bagah deuk teungoh beungoh. Nyang keudua suboh hana tinggai. Neupajoh buet poh 5, neubat-bat ka poh 5:15, ka igoe neurap ingat ka ibang beudôh beurangkat jak jamaah suboh. Jamaah suboh meurumpok. Teuma nyan neupajoh buet poh 3, neupajoh buet hana jak. Poh padum beudôh? Bék nyak peugah, nyak beudôh 5.30 hana idap. Nyan kan poh 7, 7.30 teuka. Awai beudôh ka ayam mandrone. Ayam, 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 ayam. Ha? Peue makna mendahulukan berbuka? Peue begitu poh 6 buka laju kan? Watée ka itamong watée buka puasa, Kaum muslimin dan muslimat yang berada di daerah kota Lhoksukon, waktu berbuka puasa telah tiba. Bék gadoh nyoe watée buka puasa. Bék lé na. Watée buka puasa dia tu. Ya, kampung ah. Hai kampung. Ah, nyang meunan, watée puasa ka geutueng lé Allah, peugah oleh-oleh geujok lé puasa, "La'allakum tattaqun." Nyoe tanda geutreun. Meujih mantong ka dua goe ié baru. Baru hana ulèe lam treun-treun. Hana treun, buka apa dah yang buka treun. Mikir ha. Ya, peue pike man supir, ka dok teungoh lam moto, kok hidup di bawah moto ini, ya. Nah, nah. La'allakum tattaqun, mendapati takwa, ta kaf waw. Ta bermakna tawadhu. Kiban teungku tawadhu, merendah diri. Jangan pernah anggap diri kita lebih mulia, anggaplah orang lain lebih mulia. Nyan tawadhu. Tameureumpok sabe keudroe-droe kamoe agam, bèk tiep uroe preh saleuem gob, kali droe keudroe. Teuba honda sabe preh saleuem kali gob, kali kan sabe. Hana tawadhu, bèk pernah anggap droe bèk mulia. Yang memandang mulia kita tak mulia itu Allah, bukan kita sendiri. Orang nyang kadang anggap-anggap droe leubeh hayeue. Gampông, ha? Woe gampông ka dekat droe nyang malém, gob hana malém. Lanjut meunan, beuna sifeuet tawadhu, bèk hana mampu bi surah tawadhu keu gob, droe tan tawadhu. Peue makna tawadhu? Merendah diri. Anggaplah orang lain lebih mulia dari kita. Muphom? Yang kedua, peue makna qanaah, kaf, qanaah? Peue makna qanaah? Merasa cukup, hana bulo. Meunyoe keu ureueng Aceh hana jumus. Jumoh. Dumpu gobnyan. BLT beukeujih, PKH beukeujih. Minyeuk makan beukeujih. Rehab rumoh beukeujih. Boh manok beukeujih. Ha, nyan jumus. Al-jumusu kasyaitan, jumoh lagèe syaitan. Nyang keuhadi, ya. Yang terakhir, warak. Peue makna warak? Menjaga makanan, jangankan yang haram, syubhat pun tak disentuh. Nyang geukheun syubhat, ma baina haram wal halal, barang antara hareuem dan haleue. Hana jeulaih huköm jih ka hareuem, hana jeulaih ka haleue, geukheun syubhat. Contoh, ilée na boh manok likot mo. Neuneuk kheun boh manok droeneuh, ma manok gob pih na ita. Neuneuk kheun boh manok gob, ma manok tanyoe pih na mai. Nyan boh manok nyan teungku lakoe syubhat na, hana, hana. Keuneuk kheun lakoe lôn, hi lakoe gob. Ha, meunyoe tui lakoe lôn kembar, salah sama-sama. Ha, nyan dari kembar. Ha, umi ureueng syik lôn yang berbahagia, lam Ramadan perbanyakkan doa. Saat berbuka puasa, dekat kita dengan Allah cukup luar biasa. Maka umi bèk sampai meudoa buka puasa, hana kheun. Kiban meudoa buka puasa, nawaitu raf'al hadasil akbari. Berarti, Allahumma laka sum wa bika aman wa ala rizqika aftar birahmatika. Ah, uji deungoe umi, nyan putra bati-bati puasa neujaga. Nah, nyan tanyoe suami istri lam puasa, uroe merahkan si air baju. Nah, duduk. Nah, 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 kan? Nah, jaga puasa, karena kita qada puasa 2 buleuen berturut-turut nyan kita peugah inoe, takut salah, salah peugah, pikir-pikir apa kheun. Baru lah dia betul. Coba inoe haba ku kampung meunan, ku pakai tu punyan. Ha, gak belah-belah tanya. Apa 12 ka lewat pun dah, Man. Ha, tolong. Ha, menang tolong. Kesimpulan haba lôn tuan. Intisari daripada Isra Mi'raj jak cok sembahyang. Gèt hana gèt akhlak bak sembahyang. Dan sembahyang tak pernah memberi manfaat tanpa ilmu. Maka mita ileumèe ilèe nak sah ibadah. Wajéb meurunoe ileumèe fiqah, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Idéh beulajar bak guru. Lôn tuan malam nyoe hanya cah rauh, neujak bak rauh nyan nyang seutôt gurèe. Yang kedua, dengan sembahyang diterima Allah, dapat kita tercegah daripada perbuatan mungkar. Jauhkanlah lam masyarakat ini kampung. Yang pertama, jauhkan yaitu mabuk. Yang kedua, judi. Yang ketiga, zina. Dan bèk lé lam kampung teurimong riba. Kemudian, berbicara bulan Sya'ban, bertaubatlah kepada Allah. Nisfu Sya'ban pada malam nyang ka likot, malam diangkat amalan, tapi ada amalan orang yang tak diangkat, orang syirik dan orang memutuskan silaturahmi. Maka bèk meubeungèh-beungèh leubeh bak 3 uroe. Jangankan nisfu Sya'ban, dalam kitab-kitab ada disebutkan, dalam 1 minggu 2 malam diangkat amalan, hari Senin dan hari Kamis. Dua malam tersebut diangkat amalan kita tiap minggu. Kenapa? Karena hari Kamis dan hari Senin terbukanya pintu syurga. Maka beugét akhlak. Dan kemudian dalam bulan Ramadan, berpuasalah bersungguh-sungguh, karena dua oleh-oleh yang kita dapatkan. Satu oleh-oleh lam ayat "La'allakum tattaqun", yang satu lagi oleh-oleh lam hadis, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah ampunkan dosa yang dahulu, wa fi riwayatin ukhra, pada satu riwayat, "Wa ma ta'akhkhar", dan dosa ke depan pun diampunkan berkat puasa. Mudah-mudahan Ramadan nyoe Allah bri kesehatan, amin. Mudah-mudahan Ramadan nyoe beu-ék tabuet ibadah 30 malam tarawih, amin. Mudah-mudahan lheueh Ramadan beutôi ibadah tanyoe, beugeujok tanyoe titel takwa oleh Allah, amin ya rabbal. Seudeukah bak malam nyang mulia nyoe hasil challenge nyang tuwoe saat nyoe 1.332.500. Nyan makna 500. Oma, oh, bèk lé, aku kira malam. Lôn peugah cerita seudeukah sangat panyang bèk. Ha, di rumah Teungku keu undang-undang lam puasa. Nyoe jeuet buah Teungku. Terus repot-repot Teungku lam puasa na watèe, insya Allah. Lôn peugah hana, lôn peugah hana. Hana pikir-pikir lé. Meucéh that nyoe fakir hana seudeukah, hana payah pikir. Utang jak lôn, insya Allah. Nyan hana meukalon ngon laén. Ha, meunyoe meunan umi, nyang jeuet meudoa, beujaroe, nyang hana jeuet meudoa, beupunggong, ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصية وأسبابها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Umi, leubeh kureueng 2 jeuem 45 lôn, lôn treun. Bahasa lôn gata teupeh peurasaan. Nyang peurtama beuneumaklum lôn ureueng Meureudu. Awak Meureudu mata hu su meutaga. Lakèe meu'ah gata awak Pidie. Alèh nyan lôn binéh laôt. Ureueng binéh laôt kon droe prit, droe klekson. Jadi tutoe bahasa gata lôn lakèe meu'ah, ka na peumeu'ah. Neuanggap malam nyoe lôn jak bri bu han teuôt bu lôn boh kuah. Neukira nyang jiôh-jiôh meureuka nyang keunyan kuah, tujuan nak teuôt bu. Meunyoe dari phon bu tok-tok meunoe hana kuah, uwan. Sabab nyoe masa. Ha, meunyoe meunan, lakèe bak Allah beuna manfaat keu pribadi lôn dan geutanyoe banmandum. Amin. Terima kasih ureueng syik lôn juga, terima kasih keu Bang Po Sound System. Alhamdulillah telah mengusahakan semaksimal mungkin hingga sukses acara nyoe malam nyoe. Doa keu ulôn mak, ka seulamat trok bak droe, seulamat lé ureueng gampông. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.